Tene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, mi oyente di Deporte 94.7. Awe ta djabièrnè shonnan, awe ta tres di februari, awe ta dia internashonal di bulafó. Awe huntu ku mi mi tin den studio señor. Eddie Christian. I tambe tras di kòntròl mi tin e portugues. Shonnan, weekend di tumba. Djasabra awor nos ta haña nos ke tumba hubenil i tambe ke tumbanan grandi. Ke mendi nos ta bai zoya nos kurpa, nos ta bai gosa asina tantu, kita tur vèt, kita tur grasa, di moda ku ora ku nos ta pasa i lusi den e karnaval, nos ta sparbi barbi. Laga nos skucha nos himno ku ta e tumba di tur dia. Eso, lele carnaval. Tonan, nos a lele nos curpa un tiki y nos awe ta un dia grandi pa mi. Parce manera cu ta mi mama mes cu no ta e mundu ki a haci aña. Awe mi kier a manda un felicitacion grandi pa nos mama cu ta nos tanta Inolda Jansen Trinidad. Noya, si bo ta tende nos, bo ta haya felicitacion di parti Suyen for di Holanda y bo nieto di parti tur bo rumannan, Ati, Iris, Calvin, Marelva, Lin. Tur ta desea bo hopi aña mas di bida sin konta ku bo yunan, Erika, Elka, Sonny, Giovanni, Solvien, tambe Joseph, Davion, Leon, Jessa, Udi, Sutania, Seriltje, Chukuchuku, Shon i Popo. Noya, Dios bendiciona bo, duna bo hopi aña mas di bida i forsa i salud paso ba logra yega 60 hunto cu bo muchanan di FKPD. Sigui traha manera bo ta traha, sigui yuda i Dios mes lo sori di beneficia bo. Pabien mi tanta i gosa hopi di bo dia awe. Nos ta topa awe nochi. Rapidamente nos ta sigui cu nos titu. Feliciano ta yama danki pa e pastechi di pisca i e ta bisa corda manda e bolo i Eddie tambe ta bisa manda mas pastechi. Rapidamente nos ta pasa pa nos titularnan cu nos tin awe den deporte. Damasnan a mira accion ayera na veld di ATC cu ta ATC a hunga contra Vespo. Tercer buelta campeonato bola ocho, binti bintidos, binti bintitres a continua ayera na compleho George Nicolaas. Jonathan Scope contento di representa su pais Corsou ayera den Serie del Caribe Baseball. E selekshon di Kòrsou a keda kòrtiku den apertura di Serie del Caribe. Febiko ku su promé kampionato di 2023. Ken no ta kòrda Mbappé? PSG sin Mbappé kontra Bayern Munich pa e promé wega. La Liga, Real Madrid ta gana Valencia. John Heitinga lo dirigi AFC Ajax pa sobrá temporada. PSG ke sa si Messi lo keda un aña mas. Real Madrid ku viktoria ayera riba Valencia. Ken no konosé Andruw Jones? Drew Jones ku petensial di 30 horon i 20 SB. Tambe nos tin Eredivisie. Shonnan, tur esakinan nos tin awe Den Deporte 94.7. Ayera nos damasnan a mira akshon na tereno di ATC kaminda bo ta haña bo ku e ekipo di ATC a gana e muchanan di Vespo ku skor di 3-0. Wow! Esai si tabata un derota grandi pa nos muchanan di Rincon. 3-0 ta un un derota grandi. Nos muchanan a militá ayera i si bo mira bon, futbòl ta algu ku ta tumando plasa hopi e dianan aki. E wega tabata ta e wega ku a wòrdu posponé dia 24 di novèmber a kontinuá ayera djaweps 2 di febrüari ocho or djanochi riba e kancha di ATC. ATC Way Senior a bai ku e viktoria di 3-0 for di Vespos Red Diamonds. Kiko a pasa mi bario Rincon ba mira? Golnan a wòrdu anotá tabata di 24 minüt i 62 minüt pa Nathaniela Emerenciana i na di 70 minüt Virgil N. Visser. Rèfil pa e anochi ei ta Cassius Coffee. Esta un bunita presentashon di nos damanan. Pa esunnan ku no a haña chèns pa bai mira e bia aki, boso por por sigui pa e siguiente wega ku ta dia 9 di febrüari. Bo ta haña bo ku ATC ta hunga kontra Atletico Flamingo ocho or di anochi na tereno di ATC. Ke men di ayera bo no por a yega, tin mas wega pa bo mira nos mucha muhénan militá hungando futbòl. ATC kontra Atletico Flamingo 9 di febrüari na tereno di ATC ocho or di anochi. Bai i apoyá nos muchanan pa asina engrandesé nos futbòl femenina. Un danki tambe na Gina Chirino ku ta duna nos tur e informashonnan. Deporte 94.7 ta sigui konta ku bo Gina pa tur e informashonnan. I un felis tumba Gina. Nos ta sigui rápidamente. Tropicana ta gana ayera na Complejo Deportivo George Nicolaas den e wega di biliart. Informashonnan ku nos tin ayera ku la Tropicana ta gana Ricochet, kaminda bo ta haña bo ku E. Albertus ta gana E. Weyman 2-0. H. Clarenda, ku ta Julius Carenda, ta gana R. Purier 2-1. H. Yanga di la Tropicana ta gana I. Martes 2-1. B. Lanskent, ku ta Brian, ta gana H. Valentijn 2-0. H. Figaroa a hunga kontra A. Amalia i ta gan'ele 2-1. Esei ta e resultadonan ku nos a tin di e terser buelta di Bola 8 2022-2023. Bo ta haña bo ku e wega di djayer anochi 2 di febrüari ku La Tropicana a gana Ricochet 3-0. Dia 7 di febrüari tur kos ta kontinuá aya na Kompleho George Deportivo George Nicolaas. Kaminda bo ta haña bo dia 7 di febrüari Master George lo hunga kontra Ricochet. E wega ta kuminsá mitar di ocho. Ban basha, ban bai hopi na Kaya Amsterdam, aya na Kompleho Deportivo George Nicolaas, pa nos por presensiá e partido di biliart entre Master George i Ricochet. Fabien na e ekipo ganadornan i nos ta yama danki tambe na e esun ku ta fasilitá nos tur e informashonnan. Kosnan ta sigui kontinuá aya. Jonathan Schoop kontentu di representá su pais Kòrsou aya na Serie del Caribe. Si bo wak bon, Jonathan tabata esun ku nan a warda pa wak sigur sigur ku e lo por a bai ku e selekshon di beisbòl Serie del Caribe. I el a resultá hopi bon i loke ku e big leaguer yu di Kòrsou, Jonathan Schoop, ta realmente kontentu di por representá su pais den Serie del Caribe. Jonathan Schoop a haña pèrmit pa hunga den Serie del Caribe. E ta den un bon kondishon i su deseo ta di saka kara di Kòrsou i defendé su bandera. Esei e big leaguer a deklará. Éksito na Jonathan Schoop. E selekshon di Kòrsou a keda kòrtiku ayera den apertura di Serie del Caribe. Si nos wak bon, ayera Kòrsou a sali hunga kontra Cuba i nos por bai bisa ku Kòrsou a kai vensí den di dies inning i a pèrdè tres pa unu. Eddy? Eddy por a amplia tambe riba esei? Sí, mi por a amplia un tiki riba djele, pero mi tin ku bisa causa ku mi no a volg e wega ni mi no a tende. Awor ke mi ta tende e resultado, pero mi por duna mi komentario riba djele pasobra no lubida ku e ekipo de esunnan ku ta volg Serie Caribe i ku ta volg beisbòl for hopi tempu, ami for di añanan sesenta na e bini ariba sigur, mi ta bisa Cuba ta un pais. Bisa e ta un pais socialista y paisnan socialistanan aki semper nan ta crea hungadornan of hendenan den tur ramo di deporte y tambe den medicina cu otro cosnan y nan ta crea hungadornan of hendenan cu ta clave den cos. Dus e score cu nan a perde aki laga bisa a bay extra inning pasobra nan tabata empata ke men cu Ta un prestacion hopi hopi grandi pa prome biaha y contra un pais manera Cuba cu ta un gigante segun den Caribenan aki y Sur Americanan aki sigur sigur un gigante den beisbol. Tambe nos por papia di ekiponan cu ta den e competencia di campeon entre otro nos tin hunto cu Corsou, Venezuela, Republica Dominicana, Puerto Rico y Mexico. Ta teamnan hopi fuerte cu lo bay ta competencia cu lo conoce 32 diferente encuentro cu tur e ekipo enfrentando otro inicialmente pa e seguidamente e miyon cuaternan hunga den e weganan di dal saca den semifinal. Aki number uno y cuater lo topa Miéntras ku e ekiponan dos i tres ta enfrentrá otro. Ganadónan lo pasa pa final, miéntras ku e dos pèrdedónan lo lucha pa e posishon tres e di kuater di e torneo. Stadionnan La Rinconada Baseball Stadium na Caracas i Jorge Luis Garcia Garneiro Stadium na La Guaira ta e esenarionan pa e deferente partidonan ku lo tuma lugá. No lubidá ku Kòrsou ta pa bishitá e Serie del Caribe aki pa promé bia. Nos ta dese nos ta deseá Kòrsou tur a klase di éksito i ku nan lo logra haña viktoria. Febiko ku su promé kampionato di 2023. Federashon Biliar Kòrsou, Febiko, ta ka pa e promé evento di biliar pa 2023. Esaki lo ta e kampionato di Kòrsou Bola Nuebe. E kampionato lo tuma lugá na e sede nobo di Febiko, kual ta e multi-akshon ku ta situá riba Brandon Dieweg Thijs, Banda di Dòkter Malwell durante fin di siman tin weganan. E weganan ku tin durante fin di siman ta djabièrna, djasabra i djadumingu. Djabièrna e kampionato ta kuminsá shetor djanochi. Djasabra kos ta sigui diesor di mainta, miéntras ku djadumingu lo sigui pa diesdosor di mèrdia ku e último partidonan. Federashon Biliar. Kòrsou ta spera tur fanátiko bin biliar pa bin disfrutá di e evenemento i sera konosí ku Multi Action e kas di Febiko. Tur klase di éksito na biliar ku ta algu hopi rekonosé den nos mundu aki. Nos ta sigui ku PSG sin sin Mbappé kontra Bayern Munich pa e promé wega. PSG tin Mbappé kontra Bayern Munchen pa e promé wega. E ekipo di Paris Saint-Germain a konfirmá e atakante Kylian Mbappé, franses, ta for di akshon pa mas o ménos tres siman debí di un lekshon ku el a sufri den e wega di kontra di e ekipo di Montpellier djarason último. cual lo tene for di accion pa e wega di ida di e octavo final di UEFA Champions League contra di e ekipo di Bayern Munich. Mbappé a fractura su rudia rechts despues di a sufri un sla cerca e mediocampista frances di e ekipo di Montpellier, Leo Leroy, y a wordo sustitui na di 21 minuut di tempo. Testnan di MRI ayera a mustra e existenso di e leccion di e atacante frances di e ekipo di Paris Saint-Germain, Kylian Mbappé, fuera di e wega contra di e ekipo di Bayern Munich. Tambe e lo keda for di accion pa e wega di Copa di Francia contra di e ekipo di Olympique Marseille otro siman djarason dia 11 di februari contra di e ekipo AS Monaco. Ekipo di Paris Saint-Germain contra di e ekipo di Bayern Munich den e Paris des Princes dia 14 di februari. Aki nos ta papia di un señor homber. Eddie, Mbappé. Bon, Mbappé, bo por bisa, e ta un, e ta un prospecto grandi si, pero mi ta bisa nan ta, ami ta haña hopi bia ku nan ta dun'é elogio i tin bia nan ta, nan ta cosa, mi ta kere e ta e gai ta hobennan mester dun'é mas laga bisa espacio kaminda ku No gabe de tantu ei pa asina bo por crece mas e por crece mas tantu. Anke cu mi ta kere cu Mbappé no ta bay haci falta den e wega contra Bayern Munich ke pasobra bo ta bisa cu ora cu bo mira cu nan tin Messi y Neymar y nan tin otro hungadornan cu nan por hinca den wega bo ta mira cu e wega di Paris Saint Germain ta bira hopi mas tantu y mi ta garantisa cu no cu mi ta bisa Mbappé mester for y e ta e atraccion grandi di e ekipo. Te ta esun ku ta lusi ku e ekipo, pero lo bai mira si, mi opinion personal ta ku sigur Paris Saint Germain lo bai gana e wega i lo bai gana e ku un bunita skor tambe kontra di Bayern Munich. Pasobra Bayern Munich tambe ta pasando den su temponan bastante di verveel i bo a mira nan tambe e ekiponan aleman aki ta hopi kosa pasobra bo a mira e tambe resultado di nan selekshon den e kampionato mundial ku a pasa. Asina nos por papia di un estrella cu nos por a mira durante Mundial a profila masha grandi mes. Ken no conoce Mbappé? La Liga Real Madrid ta gana Valencia. E temporada di futbol di aña 2022, 2023 di La Liga Santander a continua ayera cu e encuentro di fecha. Ayera e ekipo di Real Madrid a ricibi bishita cerca e ekipo di Valencia CF den Santiago Bernabeu na Madrid, Spaña. Den e prome mitar di e encuentro na minuut 48, VAR a anula un gol di e ekipo di Real Madrid cual a keda pa defensor aleman Antonio Rüdiger. Eddie, VAR ta ei continuamente. Sí, VAR ta ei. E ta, e ta prueba cu e, e tin su existencia cu ta bon, anke cu tin hopi hende tin ora no ta masha di acuerdo, vooral den hugadanan laga bisa di, bo bisa hugadanan di offside, e ta hopi feo. Pero pa e otro, na otro infraccionnan, den cos así, mi ta haña VAR ta haci un tremendo trabou, paso e ta mira loke ke refi no por mira. Pasobra e koe ta un momento opname ta, un momento enton door di e camera di television bo ta mira no e cos ei no ta e parse penal pero bo wak na wak tur angulo bo ta haña cu no corectamente hopi biaha ta worde pero e parti cu si cu mi tabata tin vervel cu ta desluci e futbol den su totalidad ta cu tin e parti di bo bisa di di offside nan cu cosnan. Danki na Dios ku var a bini paso golnan ta wordo hinká ku man anto ora ku var bai wak na e ora ei bo ta mira ke gol a wordo hinká ku man Eddie. No esei ta berdad esei ta berdad sigur i ta pensa ei var a bini. Den e di dos mitar di e enkuentro di e ekipo Real Madrid ta logra di rekuperá unda ku na minuut 52 e atakante spañon di e ekipo Real Madrid Marco Asensio ta anotá via di un asistensia krea pa e kapitan franses Karim Benzema pa duna nan ekipo e bentaha na skor di un pa sero. Dos minüt despues e atakante brasileño di e ekipo di Real Madrid, Vinícius Junior, ta anotá via di un pase kobrá. pa e kapitan franses Karim Benzema pa asina yuda nan ekipo gana e ekipo di Valencia CF na un skor di 2-0. Ke mende si bo mira segun e wega a sigui transkurí Eddy, e golnan a bin kai i asina e resultado a resultá ku E wega a sali 2-0. E ekipo di Valencia. Yuda nan gana e ekipo di Valencia. Un comentario chikito di Dano, sa? Aki bo ta mira loke bo caba papia hoy di Mbappé, pasobra bo ta bisa e e homber real a bisa riba e nivel mundial na e momento ei tabata ta Karim Benzema. Pero Karim Benzema se nan a bisa pa leccion pero ta tin otro cosnan cu a sucede cu Karim no a presenta cu Paris, so no cu Paris, cu su ekipo Frances. So si Karim tabata ta ainda mi ta kere historia lo tabata otro si pasobra mi mes ta mi mi ta no los dor cu mi ta Real Madrid pero Karim ta un hungador cu a luci Den Real Madrid sigur sigur despues cu e primo di Feliciano ke a bay ora cu Ronaldo a bay si si Con por ta posibel cu Feliciano ta sinta aki den e ta un multimilionario? No e ta multimilionario pero e ta trankilo e ta un hende masha humilde e ta yuda caminda e mester yuda esey ta sigur si mi sa e Felix mi conoce Felix chikito mira soña mi renace. Rapidamente nos ta sigui cu mas informacionnan deportivo. John Heitinga lo dirigí AFC Ajax pa sobrá di temporada. E e eks defensor hulandes, aktualmente tékniko kende ta John Heitinga, lo mantené su mes komo tékniko di e ekipo AFC Ajax pa sobrá di e temporada aki. E tékniko hulandes a move for di e ekipo di Jong Ajax pa asina fungi komo tékniko interino despues ku e tékniko hulandes Alfred Schreuder a wòrdu retirá di e ekipo di FSC Ajax siman pasá. E ekipo di AFC Ajax a gana e ekipo di Exor Rotterdam na un skor di 4-1 djadumingu ultimo, kual tabata e promé wega di e tèkniko hulandes John Heitinga. Komo tèkniko di e ekipo di AFC Ajax, e ekipo tambe a duna di konosé ku e tèkniko hulandes eksperensia Dwight Lodewegens a wòrdu apuntá komo asistente. E viktoria a permití e ekipo di AFC Ajax move un puesto mas den e tabla di posishon di Eredivisie ku su sinku punto tras di e ekipo di Feyenoord Rotterdam kual ta komandá e tabla di posishon aktualmente. E ekipo di AFC Ajax lo ta di bishita serka e ekipo di SC Cambuur Leeuwarden djadumingu awor. Futbòl den Eredivisie ta sigui profesá. PSG ke sa si Messi lo keda un aña mas. Paris Saint-Germain ta poniendo akshon pa Leonard Messi por firma un desishon si e ta keda ku e ekipo despues di aktual temporada. E ganadó di Mundial 2022 ku su kontrakt ta kaba na final di temporada, Pero su representantenan a bisa bon kla ku Messi lo no keda preshoná pa tuma un desishon. Isco pa Inglatera. Despues ku su akuerdo ku Union Berlin a kai na awa, despues di tèstnan médiko, Isco awor lo ke buska un ekipo na Inglatera. E agentenan di Isco lo ta aserká ekiponan na Inglatera pa asina firma e mediokampista spañó. Isco for di december ta sin club despues di su contract cu Servilia a keda kibra. Sergi Roberto un aña mas den Barcelona. Barcelona lo a ofrece Sergi Roberto un extension di contract cu lo mara e futbalista spañol pa un temporada mas cu e ekipo. Roberto ta un di aktual hungadónan di Barcelona ku mas wega a hunga pa e ekipo. Thiago Silva un aña mas ku Celsia. Thiago Silva a konfirmá ku e ta bai firma un estekshon pa keda ku Celsia. E defensa di 38 aña lo ta kasi kla pa firma un estekshon pa 12 luna mas ku e ekipo di Celsia. Nòmbernan grandi, Mbappé lo pèrdè e wega kontra Bayern Munchen. Paris Saint-Germain ta konfirmá ku Kylian Mbappé lo pèrdè tres siman pa motibu di e lekshon ku el a sufri. Asina nos por sigui menshoná, nos tin tambe Raphael Varane di apenas bintinuebe aña a anunsiá su retiro for di selekshon di Fransia. E ta uni su mes na Benzema y Lloris cu recientemente a anuncia nan retiro for di seleccion. Ke mendi si nos ban na internacional hungadornan tambe ta bula aki pa aya pero aya si tin para, tin hopi placa. Varane a haci su debut pa Francia na 2013 y a hunga 93 wega cu e camisa di su pais. El a gana tambe un mundial como hungador di Francia. Nos por sigui bisa ku kosnan ta sigui kayente aki na Boneiru. Ku hopi kayente mes den nos futbòl ku apenas lo mira akshon e aña aki na luna di sèptèmber. Ku hungadónan ta keda pasa aki, direktivanan ta plamando. Nos por sigui bisa hopi hopi kosnan. Pero e wikènt aki ta wikènt di tumbachonan, laga nos sagudí nos kurpa, laga nos gosa kima vèt pasobra bida ta dushi, karnaval ta den kurpa. Real Madrid ku viktoria ariba ayera riba Valencia. Nos por bisa ayera nan a a avesá pa semifinal Copa Italia ora nan a derotá Lazio ku skor di un pa sero. E gol a keda E gol a keda anotá pa e defensa brasileo Bremer. Juventus lo topa awor Inter Minal den semifinal. Real Madrid a logra un victoria ariba e ekipo di Valencia. Real Madrid ta corta e bentaha di Barcelona cu cinco punto riba e tabla di posicion. Anota golnan anota pa Real Madrid a keda anota pa Asensio y Vinicius Junior na di 52 minuut y 54 minuut. Respektivamente. Esaki tambe tabata e penultimo wega di Real Madrid prome ku nan a sali pa bai hunga e Mundial di e club na Maroko. Juventus den semifinal di Copa Italia. Despues di tur e problemanan ku Juventus ta konfrontando, tin un bon notisia pa e ekipo di Turin. Ayera nan a avansa pa semifinal di Copa Italia ora nan a derota Lazio ku skor di unu sero. E gol a keda anotá pa e defensa brasileo Bremer. Juventus lo topa awor ku Inter Milan den semifinal. Eddy, nos ta haya e menshon di e defensa brasileño Bremer. No, esei sigur ta un un defensa ku ta hinka gol ta un hungadó hopi ábil i ku hopi bista riba wega. Pasobra no ta fácil un defensa ta hinca gol si no ta por ta un tiro liber of un un hogada, un penalti, un cos. Pero si durante de wega e ta avansa bo ta bisa un tremendo hungador y brasileñonan ta conoci tambe pa esey. Nan canta af nan ta subi bira bolante of atacante pero bo no ta hañ'e fácil den otro ekiponan. Bo bisa e brasileñonan tin manera un tripe laga bisa motor den nan curva. Un cos nan bay remarca. Erika ta ora bo bin ku e asuntu di Benzema ku ku Varane pa nan nan a bisa nan a retira for di e selekshon franses. E eigenlijk e ta kosa laga bisa e no ta un kambio di team pasobra e selekshon ta keda selekshon. Dus nan ta bisa nan no ta hunga mas den selekshon anto ta si nan bisa nan no ta hunga den selekshon na manera e hungadó Diego kosa a hasi ku na Brasil e brasileño kila a artikulá. Laga bisa spañó, anto el a nenga e oferta di su pais di origen nativo pa bai hunga den otro pais. Pero e kosnan ei ta kosnan ku ta sosodé riba nivel mundial i nan ta nobo. Promé ku bo a nase mi ta kòrda e partinan ei aki e kosnan ei. Alfredo de Stefano a hunga pa tres pais diferente den mundial. Alfredo de Stefano ta un hungadó argentino. El a hunga pa Argentina, despues el a hunga pa Colombia, hopi hende no sa esei, despues el a hunga, el a pasa henter su temporada despues i hungando pa ekipo spañol. Nos ta sigui ken no konosé Andruw Jones. Druw Jones ku potensial di 30 orom i 20 SB. Nan ta hasta ta pensa ku e lo por debutá ku 19 aña, defensivamente meskos ku su tata. Tin hopi espektativa pa Druw Jones den e organisashon di Arizona. Di Diamondback. Arizona a draft Drew Jones komo number dos pa su enorme potensial, pero manera ta konosí, e prospekto grandi yu di di Andrew Jones mester a operá ya ku el a lekshoná su brasa. Drew Jones miéntras tantu a rekuperá i nan ta bisa ku asta e lo por debutá den Grandes Liga ku diesnuebe aña di edat. Analistanan. Ta bisa, Paul di Grandes Ligas ta opinion ku Drew Jones potensial pa bati 30 horon i den Grandes Liga 20 base o menos. Su defensa tabata sublime, asta Lalo ta puntra ku e lo por supera su tata. Drew Jones ta pidi kaba 1.93 meter di mas estatura ku su tata ku ta Andruw Jones. Pa mira kiko ta bai pasa ku Druw Jones, ku e potensial ku e tin no por eskluí nada. No lubidá ku su tata tin diens wante di oro. Nos ta sigui rápidamente ku Eredivisie. Shonan kos ta kayente aya den Eredivisie. Si Feyenoord pèrdè òf Feyenoord empatá, Nos ta haña ku Ajax si e gana ta bai promé lugá i nan ta keda ku 43 punto. Nos tin weganan di Eredivisie ku ta kontinuá awe, dia 3 di febrüari, Fortuna Sittard ocho or djanochi kontra Sparta di Rotterdam. Weganan ta sigui mañan djasabra 4 di febrüari, kaminda bo ta haña FC Volendam Ta hunga kuarto pa shete kontra AZ. Bo ta haña bo ku FC Utrecht ta hunga ochor djanochi kontra SC Heerenveen. Bo ta haña bo ku FC Emmen ta hunga ochor djanochi kontra Vitesse. Esei ta weganan programá di Eredivisie. Nos ta duna bo di djadumingu tambe. Ya bo ta sinta henter dia na kas, pone bo baki di popcorn I mira e weganan. Djadumingu sinku di febrüari nos tin SC Gambur ku ta hunga 12 or i 15 mèrdia kontra Ajax. E esaki ta e wega duru ta ku ta e wega di Feyenoord kontra PSV. E wega aki ta mitar di tres djatardi. Bo ta haña bo ku Go Ahead Eagles ku ta hunga kontra NEC. E wega aki ta di mitar di tres. Bo ta haña bo ku FC Groningen ku lo hunga kontra FC Twente ku ta kuarto pa sinku. Kòrda e oranan aki pone ta oranan di Hulanda. Asina nos por sigui menshoná tur loke ku nos tin di Eredivisie. Nos ta sigui rápidamente ku e tabla di posishon. Nos ta haña nos mes na promé lugá ku Feyenoord ku 42 punto. Na di dos lugá nos tin AZ ku 40 punto. Na di tres lugá nos tin PSV ta Eredivisie 38 punto. Nos tin na di kuarta lugá Ajax ku 37 punto. Saludo pa Aldo aya na Hulanda. Na di sinku lugá nos tin FC Twente ku 36 punto. Na di seis lugá nos tin Sparta Rotterdam ku 33 punto. Na di shete lugá nos tin FC Utrecht ku 30 punto. Na di ocho lugá nos tin SC Heerenveen ku 27 punto. Na di nuebe lugá nos tin RKC Waalwijk ku 25 punto. Na di 10 lugá NEC ku 23 punto. Nos a menshoná 10 di ekiponan mirando ku nos tin 18 ekipo. Nos ta menshoná e 10 nan ku ta den tòp mas importante di parti Erika Mercera i tambe Eddie Crestian i señor Feliciano Piloto. Nos ta deseá boso un dushi wikènt. Kòrda no lubidá shonnan, bida ta dushi, gosa di bida, balia e tumba. Kima vèt. Eddie? Esei ta bèrdat, sigur sigur, loke un si hasi. Ami ta bisa asina ke e momento ki nos ta bibele, e momento ki nos ta biba, nos ta bib'é hasi kosnan positivo. I si aki rato nos ta ahí, nos ta sigui bibele hasiendo kosnan positivo. No preocupa cu mañan pasobra mañan ta bini, mañan ta di nos. E ayer a pasa bai, awor cu nos ta aki, mañan kisas. Corda haci bon y no mira kien. Pasa un dushi weekend. I nos ta konta ku bu djaluna awor. Djaluna ta mi ku Eddie mes stationan. Nos ta sòri di buska e notisianan pa nos por tin hopi informashon deportivo pa duna na nos oyentenan. Felis wikènt i gosa Ayo. tumba! Ayo! Ayo! Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tire tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Siguridad di bo cas, siguridad di bo servicio. Pon por lag'é den man di ken cu ta. Mi ta recomenda bo Special Security Service. Special Security Service y no lubida cu nan tin un controlekamer tambe cu nan ta inspecciona tur e camaranan cu tin diferente parti di Boneiru instala. T'esey ta Special Security Service. Cu Benito Derks na cabes, nada por bay robes. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, Ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diashete seis tres 66. Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bei. Valentina, bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá! ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nostrea, Ofisina di number Nostrea, Ingrid i Ruth. Bo mesa, Ofisina di number Nostrea mas ku klaru. Nostrea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal òf purba bo suerte na ofisina di number Nostrea. Bo mesa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru. Nan tin nan hofkantor situá na Playa. Tur esakinan Nostrea, ruman. Bo kier gana number? Kumpra bo numbernan na Nostrea. Nan ta warda bo! Mas ku klaro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housie moxie, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09. Kaya Tambú 10. Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür, bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament, pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770 88 09. Meyers Matheas BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon colo berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu den keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Abri di djaluna pa djabierne for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta i riba tur djabierne habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Galinha bai Bondeshi. Galinha, galinha, galinha bai Bondeshi. Si mi sali fo'i Boneiru. Nan ta vigilá mi. Wai yega na Kòrsou. Wai a pierde. Nan ta vigilá mi. Kanta un kariño. Nan ta vigilá mi. Yega Jericho. Oh oh. Nan ta vigilá mi. Pasa seka genti. Nan ta vigilá mi. Yega Jericho. Oh oh. Nan ta vigilá mi. Eh, maketa. Vigilá mi. Oh oh. Vigilá mi. Nan ta keda wak. Vigilá mi. Den mi kas. Vigilá mi. Ora mi ta pasa. Vigilá mi. Den mi outo. Vigilá mi. Nan ta keda wak. Vigilá mi. Den mi outo. Vigilá mi. Ora mi ta pasa. Vigilá mi. Den mi kas. Vigilá mi. Ora mi ta pasa. Vigilá mi. Den mi outo. Vigilá mi. Nan ta keda wak. Vigilá mi. Nan ta keda. Vigilá mi. Si mi bai Kòrsou. Vigilá mi. Si mi bai Aruba. Vigilá mi. Si mi bai Hulanda. Vigilá mi. Nan ta keda. Vigilá mi. Nan ta keda. Vigi, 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 vigilá mi. Nan ta keda. Vigi, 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 vigilá mi. Nan ta keda. Vigi, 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 vigilá mi. Nan ta keda wak. Vigilá mi. Oh oh. Vigilá mi. Nan ta keda wak. Vigilá mi. Den mi kas. Vigilá mi. Ora mi ta pasa. Vigilá mi. Den mi outo. Vigilá mi. Si mi bai einan. Vigilá mi. Nan ta keda. Vigilá mi. Oh oh. Bo ta un kunukero òf agrikultor i ke desaroyá bo negoshi? Ata bo chèns! E proyekto Di Simia pa Produkto awor tin un insentivo pa business coaching kompletamente grátis. Bo mester di guia ku bo negoshi, sosten pa skibi un plan di negoshi òf formulashon di bo operashon òf gewoonweg bo no sa kon kuminsá? Nos ta ei pa yuda bo! Tuma kontakto ku nos via Facebook òf manda un mail na disimiapaprodukto@bonairogov.com. Empresario i futuro empresario, hasi uso di e oportunidat aki i hasi agrikultura bo profeshon. Di Simia pa Produkto ta un proyekto di gobièrnu di Boneiru pa stimulá agrikultornan lokal pa bira empresario. Swinda amiga yu konta. Si si, ayera nan a pasa na mi kas tambe, pero bo mes sa, ami ta habri porta pa kos bon so. Awel esaki ta elekshon nobo, gobièrnu nobo. Chinini lubidá? Anto don Pablo Rotondo, Nan aki si tin kurashi. Ami ku ya ta tine duru, awor no tini modi muri. Nos pober bonerianonan. Te rikunan so ta keda bira riku, anto nos aki no por paga ni pun dak riba nos kabes. Asina nan a bai ma bòltu mi basora kabes abou, stroi salu nan tras, paso nan aki Nunca mas! Automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon ta mi dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne tres di februari. Awe nos ta cera nos siman cu ta e prome djabierne di luna dos di aña binti binti tres. Nos invitado awe, Clark Abraham, lider politico, lider di fraccion di Partido Democratico Boneriano. E ta den e siguiente den e serie cu nos ta introduci tur e partidonan, den e caso aki cinco partido y un agrupacion, ca bay pa participa den eleccion benidero. E ta esun cu awe ta cerca nos. Nos lo cera djaluna otro siman cu UPB djaluna y M21 djamars. Y dje nos ta bin cu mas ronda pa nos discuti. Tambe nos ta preparando un debate entre lidernan of loke nan ta desea. Pero esey nos lo anuncia mas despues. Clark, bon tardi. Bon bini cerca nos. Un felis atardi, Nochi. Mi ta mandando aki na boso mi caba Henry Feliciano e link. P'e broadcast pasobra mi sa ku tin un par di hende ku no por a sigui nos ainda pasobra nan ta buskando pa sa na unda nan pasiel Ok. Ta mand'é den purá aki nan. Así Un trankil. felis atardi nochi. Un felis atardi na tur e radio escuchanan tambe pa tur hende ku ta sigui nos. Kon nos a yama e bia pasá? YouTube vidientenan. YouTube vidientenan. E tempo segun mi tabata Facebook vidientenan Tambe. pero segun mi Jose Boneiru bai completamente riba YouTube. YouTube so bo ta? Tambe. Tambe? Tu, Dusha. tu e dos Voz di plataforma. Boneiru multimedia. Multiplataforma ta. Multimedia. Ke men, Dusha. bo mensahe ta yega tur kaminda sòru bo pa hasié bon. Nos ta, nos ta intentá, nos ta intentá, nos ta intentá. Un Djaluna, felis tardi. si, otra. Djaluna ta a, a entregá lista, si dis un reflekshon chikitu bia pasá, Partido Demokrat bia pasá ta tin, no problema, pero ta tin un tiki ruru, ruru paden, Robby Beukeboom des, desfransiá, e, e tere kos ei a pasa tra e lomo, tòg? Si wak bo ta un asosiashon, Sí. mi ta kere ku hopi piende no sa, un partido polítiko en general, ku algun eksepshon, so PVV por ehèmpel na Hulanda ta un stichting, un partido polítiko ta un asosiashon, kaminda ku bo tin miembro registrá. E miembronan ta esunnan ku ta disidí ken ta direktiva, ken ta lider polítiko, etsetera. Mind you, no ta tur partido ta mesun kos, pasobra nos partido a bai un reunion general, mi kier sa mi no mira yu otro partido bai reunion general. So mi a mira ku un partido eksistente na nan kas A anunsiá e lista. A anunsiá. Seka nos tin otro proseso. Seka nos direktiva ta stipulá e lista na konsepto, e ta mand'é konseho di partido, konseho di partido ta aprobá esaki, anto konseho por medio di presidente di partido ta proponé esaki na miembronan, anto na final ta miembronan Ta stipula e lista di kandidato ku ta wòrdu entregá pasobra e kandidatonan ta representá e ideologia, pensamentu i liñanan, puntonan di enfoká ku e partido ke profilá i tambe trese dilanti den gobernashon na Boneiru. E periodo ei tabata elekshon pasá, tabata nèt promé kuné, tabata aña 2017 alrededor, ta tin en bèrdat un kiebro, Demokrat tin tres asiento, ex lider di partido a bai ku dos asiento di Partido Demokrat. No solamente bai kuné, keda pretendé tambe di usa e nòmber di e organisashon tanten ku ya kaba partido a distansiá nan mes fo'i dje. Ta raya ta bai raya e miembronan, anto nan a bin tuma retiro promé ku e proseso di raya wòrdu tuma lugá. Ku ta haña bon tambe no, liamber ke mester a yega asina leu. Pero esei ta e realidat. Partido Democrat a keda yori ku un asiento den Konseho Insular. Un periodo tabata señor Michael Pieters mes tabata den asiento aki. Des un periodo mi mes persona tabata tin e asiento, ehersé e asiento ei. Nos a bai yori na elekshon na 2019. E nan ya boso a rekuperá, laga nos bisa, Nos a, nos a recupera nos tres asientonan di representacion di pueblo. Wak, tur partido, tur hende ta den bida ta pasa momentonan di reto. E pregunta no ta ku bo ta haña bo den reto of no, e pregunta ta kon bo ta recupera. Na hulandes tin un palabra bunito ku yama zelfverschoningsrecht. Kon bo ta soluciona e problemanan ku bo, kon bo mes ta soluciona e problemanan ku bo ta encontra. E proceso ei di di lanos bisa rehobenece e partido di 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 trece un alan nobo. Nos a pas'el foi 2017 biniendo riba. Esei ta un bes tambe ta nifica cu ta den un tiro bo ta mira e frutanan, pasobra bo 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 ta imagina bo un hende pasa rosa den bo hofi prome cu bo cuminsa recupera planta di nobo ta tuma un periodo prome cu e frutanan mustra. Pero bo ta mira si un organisacion cu ta solido. Anto ora bo mira rond, mi ta mirando, mi ta ñe pret tin ora pa mira, mi ta mirando organisashonnan den diferente fase di e proseso ku nos a pasa den kaba. Nos ta mira nan den diferente fase aktualmente. Por ehèmpel, si bo mira di MPB, e situashon ku ta tin un persona ku a haña vote getter elekshon pasá, pero e ke lider ku ke ba. Ta kos ku mi a rekonosé koko pasa ku mi mes. Nan ta bisa bo bai vote getter, pero na final di dia, letterlijk despues elekshon mi bisa bo ta mi ta manda. Nos a wak e pasa kuater aña largu, anto mi ta mirando ku awor nan ta na buska un segunda víktima, pasobra esun femenino a sali for e polítika, awor nan ta hasiel ku un hóben polítiko ku mi ta haña lástima pasobra ami a pasa den. Anto mi a hasta app Manison tambe pa dun'é konseho pasobra mi a pasa den kaba, mi ta mirando ta bay pasa den e mesun desgracia ku nan ta hasi. Si bo ta lider ta nifiká bo tin outoridat tambe. Ta nifiká ku partido, bo miembronan ta duna abo mandato. E no por ta ku ta un hende ta bay ke kara dilanti pa trese supuestamente votonan aden, pero ta otro ta disidí. Mi a tende den e programa aki kaba ku nan a laga sa ta mi ta lider. No, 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 no. Pueblo ta eligí lider. No abo ta keda tene na poder ku bo no tin. Esei ta un konseho mi lo por duna duna ta ku wak si bo ta. Unda nan a sali ke bo sosega bo san tambe dis kortiku mi ke gasta hopi tempu riba e pidi pero unda nan a sali ke idea di ta unda a nase idea separa liderato di partido ku lijsttrekker. E ta esei ta e kos wak normalmente normalmente den kualke un organisashon seka nos den statuto tin para por ehempel ku miembronan ta eligi Dos funccion miembro ta eligi directamente, lider politico anto cu presidente di partido. Anto e ta nombra tambe miembro di directiva, pero esey ta onderling nan ta reparti e tareanan. Den otro organisacionnan, por ehempel na Hulanda, e ta cualidad ta cuo. Ke na e momento, por ehempel, si bo ta den gobernacion, e minister cu ta vicepresidente, of vicepremier, premier of vicepremier, ke men si bo ta si bo ta e partido mayoritario bo ta premier, si bo no ta e partido bo mi no sa ku nan sa na Boneiru kinanan, tur partido ku ta den koalishon na Hulanda tin uinan ku esun mas grandi ta haña premier, mayoria bia, anto ora e otronan tur ta haña un vicepremier. Ke por ehempel Kaag ta vicepremier, Segers tabata den Tweede Kamer ke e no ta, pero De Haan etcetera, ke men bo tabata haña ku el e. Rutte como e partido mas grandi ta e prome minister. Ta premier. Prome minister anto sobrando tur ta vice. Correcto. Na Boneiru kinana nan ta haci andersom. Na bo ehempel si bo ta den oposicion na Hulanda e fractieleider cualidad ta cual ta lider di partido. Correcto. Akinan en principio tambe ta asina pero bo ta mira cu nan ta separe. Si. Ku ta algu eigenlijk straño. Seka nos e tabata algu hopi práktiko pasobra ku ami mi ta mi sa Mi ta ku kòrda kòrda dos mil bo bai diesinku. último abo aña Mi a sali na 2011 mi bai último pero na 2015 2014 eigenlijk mi a manda informá partido ku mi no ta bai kontinuá pasobra mi ta mi no tabata haña trabou na Boneiru mi tabata traha na Kòrsou. Oké Anto bèrdat. e bula riba bula abou dado momento mi mester a skohe entre famia of Politica. Politica. Anto na e momento ei mi ta tin yu chikitu, dos aña, mi a bisa no bo sa esaki no ta kumini yu indos, e no ta kumini Boneiru, e no ta kumini. I na e momento ei ora mi a manda bisa ku mi no ta bai mas, mi ta kòrda partido a bin hasi un apelashon riba mi, no pa bin yuda etcetera ke konei. Um, pero mi bisa kami no ta bai. Mi ta kòrda mi ex esposa na e momento ei mes bisa mi ya e ta komprondé pero e ta haña ku mi tin ku bai tòg pasobra e konosé mi si mi no hasi e kos aki ku si ku mi no lo por biba ku mi mes. Um, ken el a eigenlijk na mi empuje bai hasiel. I pa e motibu ei tambe ora di januari mi a muda bin Boneiru palabrá ku mi um, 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 trabou. Mi a muda bin Boneiru, bin biba na Boneiru for di januari. Anto dor ku ta januari mi bin biba tabata muchu korto Pa hasi henter e proseso pa bai kambia lider politico etc. Palabrashon ta ta nos ta bai elekshon ora elekshon pasa ta kambia liderazgo. Konfirma e kos. Nunka mas. Ey. El a resulta te ku rayamentu. Si, si. Anto ta ami ta raya hende eh. No ta kon. Miembronan manchu den nos partido a sosode letterlijk ku pa evita ku lo bin reunion general pa diskushon di lider politico bin na mesa, letterlijk e tempo e lider politico di Partido Democraat gewoon a keda sin organisa reunion general pa tres aña. Gewoon no organisa reunion general ya pa evita cu miembronan haya chens di papia. Te asina leu cu nos mester a eskela, nos a bay den partijraad pa partijraad pasobra e ta tin directiva secuestra. Mester a bay partijraad pa partijraad convoca reunion general pa asina tin, pero esey ta un reunion democratico tambe si. E tin mecanismonan con bo tin cu haci cu bo por atende cune. Aki na Boneiru mi ta mira cierto reunion politico mi ta haña straño. Gewoon ta bai schrijf in de Kamer van Koophandel. Zeker bastante eigenlijk nos bisa ta toeval bij toeval. Ta pasó bai yega mucho laat, un por hasi tur e proceso. Correcto. Anto, eh, pero awor A usa e sistema. Ese mi ke ese mi ke bisa mi no A por usa e como sistema. A usa e sistema e ori, a malusa e sistema. Wak, e punto ta prácticamente eh, lider político te son de un organización político ku ta hiba e linea político. E nou mester bisa lider polítiko. Dor ku e organisashon ta un asosiashon, bo tin un direktiva ku ta responsabel pa e organisashon. Kon e organisashon ta operá, kon ta atendé ku e miembronan, organisá eventonan, organisá training, fundraising, enkuentronan ku e miembronan, enkuentronan kognitivo, sosial. Anto e lider polítiko ta esun promé yamá pa hiba e liña polítiko ku ta hiba. Anto e liña polítiko tambe ta nifiká den e órganonan polítiko ku tin, ke men sea den Konseho Insular, sea den gobièrnu, e promé yamá i esun ku ta responsabel tambe ta e lider polítiko, kualidat ta kou. Pa e forma ei tambe serka nos en todo kaso lider polítiko kualidat ta kou tambe ta miembro di direktiva. Pero mas bien pa tin un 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 simbiose entre organisashon Un ku lider un polítiko. sinkronisashon. Pero Nan kada bai direktiva no otro. por sinta riba stul di lider polítiko, lider polítiko no por sinta riba stul di direktiva. Ma Esei ta komo? dos kos Entonces esei tambe ta un tin bia ta eksigí un mindset, no? Pasobra e lider polítiko hopi bia tin hopi power den e sentido el a haña voto, si e no us'é bon e por bisa si pero tambe tin voto. Bo sa por parti, Nochi, pero bo sa e problema ta wak. E problema ta na Boneiru ki na Miami. Por pasa mi dos siman pasa. Si, pero ta bo ta lider di partido. No, mi no ta lider di partido. Mi ta lider politico. Si. Mi ta lider politico, mi no ta lider di partido. Un ta, un ta, un ta, kiko ta ki mi bira anto ta, ta sta di Mao Zedong nan kita. Mi ta bisa duna ordo anto tur hende tin ku bula landa. E ta bai asina. E ta un organisashon democratico. Solamente kada un organo tin su responsabilidad. Serka nos, pa casualidad, ta tres organo tin. Bo tin lider politico, directiva, anto ku partijraad, eigenlijk kuater. Anto bo tin reunion general. Bo por kompar'é, bo por kompar'é ku gobernashon. E reunion general ta pueblo. Despues esei bo tin un partij, konseho di partido, partijraad, ta konseho insular. Anto e direktiva ta kolegio ehekutivo. E den den komo organisashon bo bo por bo por kompara esini. Den pasado bo ta haña hoy bia kos ku mi mes ta konsiderá un periodo ku e lider polítiko ta tuma tambe mesora e responsabilidat di e presidente di e partido pa asina si bo ta den un fase di reorganisashon pa bo por reorganisá un organisashon. Ma nos ta purba di ta hopi democratico. Bo ta mira tambe cu nos tin nuebe miembro den directiva. Cosnan ta cana, cosnan ta cana, pero e ta un, un, un proceso tambe, Nochi. So, si bo puntra mi mes, ta mesun cos cu den gobernacion. Tin ora nos a kustuma asina tantu aña di hasi kos un ex manera, ta tuma un tempu promé ku hende komprondé ku por ta otro, promé ku nan komprondé ku esei ta asta mihó. No komprondé ke loke bo ta hasi. Pasobra mi ta tende na Bonaire e palabra di kos nobo, situashonnan nobo ta wòrdu usá masha hopi mes, pero mi ta mira masha poko di kos nobo eigentlik. Ke e palabra ta wòrdu usá, pero nada nobo ta sosodé. Mi ta haña eseinan, mi ta haña esei lástima. Nos en todo kaso no ke bende gebakken lucht. Ke men tira slogannan den laira sin ku ta kumpli kuné. Al kontrario, nos ke kumpli kuné, anto bo mes dun'é e balorashon ku bo ta haña ku bo ta haña ta nesesario na dje. Cuater aña a pasa, dos aspecto mi kier discuti cu bo. Dos so? No, mas, dos aspecto grandi. Dos aspecto caminda e gobierno, un banda, a papia cu ta despues hopi tempo stabilidad den gobernacion, a bisa a costo di kico, kisas abo sa miho a costo di kico. Y di dos, ta e cuater aña cu mas a resalta e den den nos comunidad e diferencia entre esunnan cu tin y esunnan cu no tin. Mas tanto tempo a wordo dedica na e pobresa, na e retraso social, retraso di infrastructura. En todo caso, ke calidad di bida dje Boneriano tabata topico grandi di discusion. No tanto economia, pasobra otro hende a broma, no trata di mei mei covid, pero covid nos no tin arte ni parte di dje, si mira con nos a bay dilanti, nos a crece na hende, nos a crece na edificio, etcetera, a ilustra hopi parti, e parti material, pero e parti humano tabata e parti cu mas a keda atras, ta pone asina. Bo ta comparti? Tur dos, tur dos cos pa pa puntra. 100%. Of como ta mira e por eso. 100%. Ta bo tin cu duna bo opinion. Wa bo sa nochi lami lami bisi otro. Mi ta haña jammer cu ta cu atrobe e ta e ta mustra bo netamente loke ami ta kere ta robes ke comunidad. Nos ta haci como si fuera economia ta los for di parti di hende social. Nos ta haci como si fuera bibienda ta parti los di hende social. Nos ta haci como si fuera infrastructura ta los di e hende social. Hermanos, ku tur respet, ekonomia, industria, turismo, infrastruktura, tur ta ei pa sirbi e hende i no kontrali. Ke men, nan no ta lòs. Nan ta instrumento pa sirbi e hende. E problema ta ta hasi komo si fuera e kurason pa e hende òf kualke kos ku nan ke bisa. E realidat ta ku ta usando instrumentonan aki pa interesnan aheno. Sin us'el pa e hende. Anto semper bo ta tende un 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 smusha. Sin ta covid, ta ta loke ke sea. Ta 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 un tin sèn den kas. Sin tin sèn den kas nos man ta mará ta Hulanda. Semper ta algu otro. Ami ta kòrda mi skucha algunnan oponentenan polítiko algun aña pasá di referèndum. No, un struktura ta malu, ta liderazgo mester. Palabranan ku nan usa, si òf no, Nochi? Si, si, si. E mesun grupo e ta bisa despues, nos man ta mará ta Hulanda disidí. Bo ta un hipókrita. Bo ta un hipókrita oportunista. Pasobra bo mes a para grita ora e referèndum ku ta struktura, ta liderazgo, nos ta bon, nos tin kapasidat, ban p'e. Bo a sinta kuater aña. Bo no hasi nèt, nèt un dònder. Anto pensa bira si ora si ta Hulanda. Wak, e punto ta, gobernashon no mester di hendenan ku ta ja knikken, slogan leuk, marketing, nos ta leuk, wak nos aki. No, gobernashon ta kos serio nochi. Gobernashon ta nifiká tambe no por bisa un hende un doló ku por ta inketende. Mi duna un ehempel simpel. Poko dia mi tin un kombersashon ku señor Bijkerk. Anto nan ta papia over di Azoteko, over di situashon di tereno ku nan punta. Nan mi por komprondé nan doló. Mi ta komprondé nan punto tambe, pasobra tin un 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 sentimiento ku wòrdu duna eifonan ku hende tin derecho riba tereno. Pero mi ta hasi mi mes e pregunta fundamental. Un pregunta ku mi ta wak, ami gusta purba pensa i buska research tambe pa komprondé. Un pregunta ku mi ke hasi tur hende, mi ta tur mi ta puntra nan, Kiko un humano tin derecho riba dje? Un tereno òf un bibienda pagabel ku ta di kalidat? Kua nan tin derecho? Ya, esun di dos ta esun. E bibienda, tòg? Si, si. Sigur den bista di un sosialdemókrata. Sigur den bista di humanidat. Si. Pió ainda, e ta un derecho universal mundial. Si, korekto. Internashonal. Gobièrnu no tin obligashon di duna bo un tereno. Gobièrnu tin obligashon di sòru pa bo tin un kas duradero pagabel. Ya. Awor, dor di bin netamente bo ta preshon pa parti tereno, bo ta kitando derecho di e siudadano pasobra bo a kita responsabilidat di gobièrnu. Ata mi a duna bo tereno. Bai traha kas. Bo ta krea pobresa. Pasobra bo ta bisa hende bai biba den ket ku kòt riba un tereno bashí. Ke men e ta un omgekeerde wereld wak. Gobernashon, anto mi ta komprendé pa señor Berkijk ta bisa mi tambe, anto mi ta komprendé, e ta bisa mi si, pero tereno ta un parti fundamental di dje. Di akuerdo, pasobra sin tereno no tin kas. Pero si bo ta enfoká riba e tereno so, bo a kita resultado di gobièrnu, anto na final di dia e persona keda tòg masakrá, pasobra e tin e tereno, pero e no tin ni moda ni muri riba dje. Mi ta kere por ta e Mi ke kita kos pa diskutí ku bo, so ta bo tin ku duna bo, pero tòg mi ke duna un punt. Mi ta kere ta inspirá, mi bai kere mi ke duna, mi ta kere inspirá ku hopi tempu a bisa e grupo sosial swak den bo den bo pais, gobièrnu tin ku perkurá p'e. Mediano bai ariba, gobierno tin ku pone tereno disponibel pa nan por traha na kas. So, ami por biba den kas sosial, lei pone asina. No, mi, entonces, Esei, así como te decía, no, pero a esei trece. ta un pensamiento krom tambe. Ma te esei na bende semper. Erfpacht ta pa hende. Masha, masha, masha bonita mes. Masha Meneer di skol, por ehempel, bo no ta tene un kas di fundashon. Awor un pregu, no, pero esei ta e problema ku nos tin tambe. Nos tin e pensamiento ku nos ta kere ku kas sosial ta di fundashon so por ta. Rumannan, sali for di e dogma ku nos ta den dje. An, no. Si ta un kas sosial bo ke, ta serka fundashon mester wak. Dikon nochi no por traha kas No, sosial? no, esei si, no. Esei, esei. No, pero bo akaba menshoná pero kas di fundashon. No, nos tin un. Ma bisa ai hinke, ai Nos hinke tin un den. responsabilidat di eduká hende. Hermanos, laat mi splika esei aki. Si nochi, ne, ta penshonado, pero nochi tin un tiki reserva den su budget. Nochi ta bisa tòg, awor ki por ta bira un tiki malat kaba, pasobra bo ta haña finansiamentu, pero binti aña pasá. Si. Nochi ta bisa, no, mi kere entra, den gana entra kuater, sinku apartamento. Nochi tra apartamento kalitativo. Sí. E apartamento No prijs barata. eigenlijk, ni, ni barata. E prijs ta gewoon loke ke merkado pasobra a kostao pa traele. Sí. E prijs normal p'e kosto ku bo tin pa bo por sali afó di loke bo invertí, bo mester a kobra laga nos bisa 850 dòler. Correcto. Laga nos bisa. Sí. Pero e kas tin tres kamber. Dikon no por ta ku un famia ku mester un kas di tres kamber tambe por haña un kas kalitativo? Dikon hende humilde ku tur rèspèt den un kas e tin ku biba ku e murayanan ta kuater duim? Ku ora e puya kinan na bisiña tendé? No komprendé. Pasobra bo ta kreando pobresa mental tambe. Bo ta hasi komo si fuera pasobra un hende no ta no tin no tin no ta pudiente ta nifiká ku e tin ku biba manera un kachó. No, esei bo ta esei bo ta krea pobresa. E struktura mester ta ku tur hende tin derecho riba un kas kalitativo na un preis pagabel. Anto kiko ta hasi? Si nochi por a traha e kuater kasnan ei, anto nochi mester kobra 850 pa e sali afó. Pero e señora ei ku No tin por su dos pag'é. tres yunan no por pag'é, nos ta buta e regla ku bo no e un kas no mag kobra bo kosta bo mas ku 30% di bo entrada, o si bo ta ganando Sí, sí. na un nivel normal. Normal, sí. Gobierno ta subsidia e diferencia toch? Pero kico gobierno ta haci si gobierno haci esey? Gobierno a stimula bo tambe, pasobra gobierno sòru cu abo haña entrada pa e cas cu bo tin. Correcto. Come crea posibilidad cu nochi ta bira inverti un par mas. Ja. Ora nochi inverti un par mas, kico nochi haci? Crea trabou. Ja, correcto, si. Awo e señora mes cu por a paga por ta haña un trabou pasobra nochi a crea trabou. Ja. Awo e problema ta nos no ta haci asina y ki ta pasa? Nochi n'ta haña capital, n'ta haña nos sèn bek. En tin kapital pa hasi algu otro. En por sigui invertí, pasobra nochi ta un homber humilde, eh. Sí, man. Nochi tambe ta meda klase. Sí. Nochi por invertí mas, pero nochi ta bai kompetí si ke kapital ku a binchi afó. Pasobra na Hulanda si el a por hasi el. Sí. Nan a bende nan kas ku un overwaarde di doshen mil euro. Bin tra. Nan a yega ra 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 ra. Pero nan ta bendé ke esun humilde. Nan si ta wak solamente esunnan ku ta bin keda un par di dia. Nan ta bendé ke miyonarionan. Wak, henter e mentalidat di kon nos ta atendé ku tereno ta mantené pobresa. Henter e sistema, struktura di supsidio, henter e struktura di kas sosial, nos ta mantené pobresa. Kon por ta ku nos ta bisando ku ta fundashon so ta traha kas sosial? Fundashon a lucha dies aña pa haña finansiamentu pa sinku shen kas. Kèmen praktikamente dies aña hendenan pober mester a biba riba kaya anto. Tanten ku mi por a stimulá merkado ku Pa traha hende kas tin kap sosial. Sí, e por tabata nochi mes, si nochi traha kuater, awor si mi a tin binti nochi, e kuater nan lo bira ochenta. Pero no, nos tin kator nos webonan den un manchi, anto sinta spera ku bendishon ta kai feshel. E no ta lógiko, e no ta lógiko. Kiko mi ta yuda? Anto un kos mi tin un kòmbersashon awe ku un desaroyadó tambe, arkitekto, den pasado un desaroyadó di área. Wak rumannan, e realidat ta e maneho kon ta hiba maneho e tereno awoki ta pone ku gobièrnu di Boneiru a bira desaroyadó di bario, projectontwikkelaar. Esei ta intenshon? Claro ku no, lógikamente ku no. Gobièrnu mester fasilitá pa desaroyadónan desaroyá. Gobièrnu ta arkitekto? Gobièrnu ta, ke men, ke men, si bo ta dunando kavel lòs, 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 ken ta bira responsabel pa infrastruktura? De gobierno e. Gobierno e ahorita? Sí, sí. Ok, awor un pregunta. E señora ku ta, ken gobierno tin ku traha infrastruktura pa bo kas privá. Ta lógiko? No ta lógiko no. E no ta lógiko tòg? No. So den tur proyekto. No, si, si e ta lógiko si bo yama bo mes desaroyador komo proyekto. Ora gobierno pone su mes riba e nivel, tambe ta bay abri tereno. Sí, pero no ta bay asina tampoko. Dikon? Pasobra den un desaroyador di proyekto, e fase nul ku bo ta paga ta infrastruktura. Sí, korekto. Ta abo ku kumpra e kas ta paga pa infrastruktura. Ami a kumpra kas, e fase nul ta infrastruktura, despues ta bin fundeshi, anto si ta un eigendomsgrond, fase nul ta tereno, unu ta. Dus, dus. Di kon e señora ku ta hür na Rincon tin ku paga impuesto pa abo buta asfalt dilanti bo vila? Ja, klopt E ta, e ta lógiko? Otro ku no. Pero un ta asina ku ta bai? Ta asina ta bayendo, si. Ta tristu tòg? Ja. Awo, si bo a regul'é na un manera normal, henter e merkado lo kana muchu mas hustu, anto pió ainda, preis lo baha. Dikon? Reglanan básiko di ekonomia anochi. Vraag en aanbod. Mi ta spera ku 30 volg vraag en aanbod Sí, sí, tambe. sí. Demanda Demanda i oferta. i oferta. Si bo tin hopi hende ta demandá pa algu, ke men bo tin shen hende ke apel, pero ta tres apel so tin, ki ta pasa ku e preis di apel? Subi, subi sky high. E ta subi tòg, pasobra ku ke paga mas ta hañ'é. Sí. Bon, awor laga nos bisa esei aki. Bo ta partiendo tereno. Bo ta haña ku shen hende ku tin tereno. Pero tin 20 kontratista. Ki ta pasa ku e preis di traha kas? Si bo tuma e preis ku nan duna bo ruman, bo kas no ta wòrdu traha. Pasobra tin mas tereno riba kaya ku tin kontratista pa traha. Awor si bo bai trata ku desaroyadó, bo tin sinku desaroyadó, kada un ta traha shen kas. Pero bo tin 20 kontratista, ki ta pasa ku e preis? Drásticamente. Ke men, si nos dis pensa lógiko, henter nos maneho di gobièrnu ta krea pobresa. Bon, ke mehor e konklushon simpel di esaki ta, loke tin awor riba mesa, demokrat den na mando ku influensia di gobièrnu lo kambi'é. 100%, lokual ku nos ke yega na dje ta hopi simpel. Kas pagabel pa hende, anto no ta difísil. Dikon? Si bo ta bibando wak, nochi, nos ta sosialdemókrata, nos ta kea den merkado, anto nos tin ku stimulá gobièrnu merkado pa traha den benefisio di pueblo, i no al kontrario. Si bo stimulá e merkado den tal forma ku bo ta laga asta kapital ku no ta di gobièrnu, kapital aheno, inbertí pa sirbi interesnan sosial, bo logra tur kos ku por. Dikon? Si mi por haña loke mi a duna ehèmpel hoy di nochi, si mi haña, si mi haña binti òf sinkuenta nochi, ku nan nochi tambe ke traha su apartamento. Nochi tin un penshun, nochi ta trahando, nochi ke traha kuater apartamento, se tin ke sèi den, ta sèi di bira su penshun. Awor nochi traele, e merkado a pone ku nochi por traele na un manera mas ekonómiko, so awor kita 1700 dòler pa meter kuadrá. Nos tin ku stimulá ekonomia pa bai esei, laga nos bisa el a bira 1200 pa meter kuadrá. Nochi a traele. Nochi ke hure, bo tin e huursubsidie ku ta yuda no solamente un fundashon. No, no, klaro ku no. Ta supsidiá esun ku tin nesesidat i respekto serka ken la hür. Dor di hinka e sèn ei, mi a yuda esun ku ta hür, pasobra e persona ta biba den un kas digno, su famia ta lanta den un kas digno i respekto e mayor su entrada. E mucha no ta lanta den pobresa mental, pasobra nan ta lanta den pobresa, nan ta lanta gewoon sin sa mes ku den pobresa nan Pero ta. bo ta pone un beschermgrens si. Den kua sentido? Di esun privai. Dus e nochi ku ta traha kas. E por traha un kas di 2000, No, bo ta pone un bescherm. Sowieso, sowieso, sowieso. Pero esei ta konan, esei ta konan den práktika. Esei ta detayes nan den maneho den uitvoering. E punto ta ku tur hende tin derecho riba un kas duradero, un kas, un kas di balor, di kalidat, kalitativo, na un preis pagabel. No ta pasobra mi ta pober mi tin ku biba den kit. No ta paso mi ta pober, mi tin ku biba den un kas kaminda mi muraya ta kuater duim. M'a kapta bo bon. Awor kon bo ta hasi ku e e pensamentu di promové propio bibienda? Di trabou, Esei ta keda igual. Si. No, no, mi ta disi mi ta puntra pa bo no, pa bo no. No, un pregunta. Ora bo bai Merka bai kumpra un kas, un pregunta, si un hende kumpra un kas na Merka, ta un tereno bo ta pidi haña òf ta un kas bo ta yega kumpra? Kas, kas bo ta kumpra. Ah, so ta proyekto ontwikkelaar traha el'e tòg? Si. Bo bai Hulanda, bo kumpra un kas, kiko? Ta un tereno bo ta pidi na na òf ta un kas bo kumpra? Kas bo ta kumpra. Awor dikon nos hasi pregunta straño asina? No, no. Nos ta bisando lo loke e punto ta, nos a No, no, mi kustuma. mi pregunta ku, bo a puntra bo ku si bo ta sigui promové tramentu di hende su propio No, bo a kas. puntra mi ku nan ta, bo a puntra mi ku no promové doño di propio kas, no traha, konstruí. No, traha mi ke Eigen bo bouw, sa mas si. si, si. Mi pregunta, ora e punto ta lo siguiente. Wak, nochi mi ta kere, mi ta bisa un par di kos. No, disa Un ta puta. tur hende ta, ta, ta di akuerdo ku mi, pero ami Bo no ta ta nada, wòri. ma ta esei ta idea. Pero mi ta bisa e kos, manera mi ta kere ke ta. Un pregunta, nos a kaba puntra awor kiko hende tin derecho riba dje, tereno Of kas. of un bibienda? Nos a yega Nos na a yega na bibienda. konsensus, Bibienda. bibienda, bunita. Awor si ami ke traha mi kas ku mi diseño, anto mi ke paga 10.000 dòler pa arkitekto trahe. Ja. Ta un derecho òf ta un luho? Derecho. Derecho? No, di, di, ami, ami mes. Abo ke bai traha un kas ku bo diseño, anto ora bo ke paga dies mil dòler pa un arkitekto, e ta un derecho, No, ta luho, para luho. mi, e ta un derecho ku gobièrnu tin awe tereno por nada. No, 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 derecho di gobièrnu, e ta derecho pa ami traha manera mi ke, ta un luho di Sí, mi. no, bo derecho pa traha manera bo ke, Sí, sí. pero gobièrnu tin obligashon di No, no, fasilitá no. bo un tereno gratis p'esei? No, claro ku no. So no un derecho mas, tòg? No. Un ta un nesesidat? No. Ta un luho, tòg? No, korekto. Ok. Sí, traha bo propio kas, bo propio diseño, sí, mester ta por ta posibel. Ok. Pero no ta un derecho, ta un luho. No, sí, sí, bo a comprende. Anto hende ku ke traha su propio diseño, na mi opinion, nan mester paga, si bo ta dispuesto di paga dies mil dòler pa arkitekto, mi ta kere ke sobra e pueblo ku ta fasilitá bo e tereno, tambe por por baña un chipi chipi, tòg? Komprende, sigur, sigur. Sí, sí. Laga nos, laga nos ta flat ku otro, rumannan. E ta duidelijk, e ta duidelijk. Laga nos ta flat ku otro. Sí, e ta duidelijk. Bon, ke men vivienda, nos ta haña kaba, laga mi un promé punto di lanse ku nos por mira kambio den e próksimo no dies, dies, diesdos aña ku lo kambia. Si Partido Democrata. Shen por shento. Dikon tambe no haci un otro kos ku ta Esei pa bo ta un dje puntonan pa kombatí e pobresa. Un, un, un kos ta importante tambe ta ku den henter bo maneho di tereno, no tereno so, pero tambe di bouwvergunning. Wak, ora un desaroyador ta bin, fácil, bo ke desaroyá, abo ke bai desaroyá riba bo eigendom, pero bo ke bou vergunning, no ta problema. 30 por shento mester kai bou di e prijsklasse aki. Juist. Si no, bo no ta haña bou vergunning. Ja. Bo ke hasi Bolivia, bunita, ku nos no ta di akuerdo kuné, pero imaginá bo. Bon, pero bo tin un traha kas ku ta kosta no mas ku 75 do, 75 mil dòler, di tres kamber, anto esaki ta oppervlakte. Ja. No, laga kabia para. Bo no ta haña permit. Bo por stimulá merkado privá pa traha den interes di pueblo. Sí. Pero e ta kuminsá ku maneho. Ja. Anto e ta kuminsá tambe ku bon gobernashon. E no mester ta ku bo tin un par di gobernante nan yega un chipi chipi ki nan un par di koe material di kampaña asina aki, anto ora tur permit a bula sali, anto nan haña loke ku nan ke. Oké. Tambe konan ku nos ta pasa. Nos ta mira nan pasa. Nos ta mira asta lista. O ba si riba vivienda ma kapte un be. Un di otro. Ah bo, mi no sa ku tur hende Bon, mi ke bo ta duna ma kapte, mi ta spera ta senta bo trabou di splike pa e foka ambiente di mi. E di dos ta kuminda. Laga nos, laga nos bai un tiki mas. Tambe ta un dje facetanan ku ta Shen por shen di akuerdo ku, pero laga nos bai un tiki mas amplio. Nos dirigí riba e sinku áreanan mas prinsipal ku ta kosta hende su bida. Nos tin hoy bia den programa ki nos a ripití nan kaba. Nos ta kue, p'esei bisa, ba kue huri kas. Sinkunan nos ta kue, promé nos kuminsá ku esun ku ta yu. Dikon? Pasobra esei ta konta pa tur hende, pero yu ta un di e sinku gastunan. Ochenta por shento di gastu di un hende ta e sinkunan ki yu, bibienda, transporte, komestibel, kuminda, anto ku utilidatnan. Awa koriente ku awa koriente anto ku internet. So internet ta bira parti di utilidat. Nos a kaba atendé ku bibienda. Laga nos wak komestibel. Bon, nos wak komestibel mas amplio, pero Wak, nos mester stimulá, nos mester stimulá kuminsá produkshon aki nana. Nos papia aki den anochi, poko dia pa kasualidad mi topa señor Pop, el a bisa bèrdat el a hasi un kalkulasi fout ora el a skibi el. Boneiru ta haña pa aña shen kuarenta i kuater miyon kub di awaseru. Web ta produsí dos miyon. Ke men 144 miyon kub nos ta laga kai, lag'é bai laman. Anto pa nos chup'é bèk fo'i salu, filtr'é pa traha dos. Despues ora nos kaba Awa 70 bia mas. Eksakto. Anto nos kaba flush'é pa nos bole paga 2.5 miyon pa filtr'é pa nos keda ku tres shen mil. Ya. Ta ki ta ki soort di kens nos so ta? E siklo no ta klòp. E no ta klòp. Nos mes a papia anochi, mi menshoná aki dennan, nos mester bin ku sistemanan di kloaka pa awaseru, regenwater, hemelwater, laat mi menshoné, opvang. Dirigié pa drenta den tera. Dam pa wanta awa. Dam pa wanta awa, eksakto. I no solamente dam riba tera, boi tera tambe dikon, sino e ta e ta bon. Fuera di esei nos mester stimula, nos ta kere fervientemente den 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 la mi yam'ele pa hendenan ta mas autono autono autonomo di nan mes. Ban stimula ku hendenan ta produsi na nan kas. Ku einan nan tin nan wortelnan of of papayanan of loke ke sea. Ban stimula, bo ta kòrda antes, ami a lanta anochi ku tur kas tin un regenbak. Mi ker sa den aña setenta ta asina aki, habia un koko di sangura sangura ku dengue ku kiko ku kua, anto gobièrnu a kuminsá destemulá anto manju. Paso gobièrnu ta asina flo di pasa rònt anto tira Abate. abate òf piská den e e regenbak, nan a sta di manera kuminsá destimulá asta prohibí pa traha regenbak. Atrobe ta ki sort di kèns nos soportá. Bo mester stimulá, mi opinion, den un nos nos bou. Reglement, X percentahe di bo vloeroppervlakte bo mester tin mesun tantu Pa na kue- regenbak pa kue ku awa. fangu awa pa kuminsá ku bo propio Den bo kurá mes. den bo kurá. Banda di esei nos mester aloká awa 144 miyon bia pasobra nos a kalkul'é anochi, imaginá bo nos kue 20% ta 30 miyon, imaginá bo nos a logra resketá 50% ta 15 miyon. Rumannan ta shete i mei bia mas tantu loke nos web ta produsí. Awa por nada. Awor si awa ta por nada, kiko ta pasa ku e kosto di produkshon di kuminda? So awa ta e kos mas karu ku nos tin pa produkshon di esei. Keme algu ku ta kostando awoki un kùp ta kostando tres setenta i sinku, si e bin di web, kloaka shete sinkuenta, a bira sero. Ya, korekto. E tin un efecto grandi toch? Super grandi, si. Bon. Pero, Nochi, we have to think big and start small. Si. Anto dikon mi ta bisa ku tur ta interlinked? Kon nos ta produsí? Ora nos traha kaya, nos ta botando kloaka pa fanga awaseru? No, awor aki no. No. Awor ke bo imaginá bo, no? Kon por ta traha kaya tin efekto riba nos kapasidat di produsí? Claro. Nos verkavelingsplan. Nan ta mará na huntu. Nos verkavelingsplan tin efekto riba nos kapasidat di produsí. Dikon? Si mi ta bende duna tereno lòs, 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 lòs. Sin, sin. Mi tin un guia riba e proseso kon e infrastruktura ta wòrdu poné. Unu, bo ta wak kon kuranan ta yena, tin reglanan, por ehèmpel, bo hisa bo kura, ò tur hende hasi nan kura riba nan mes. Ken tal hisa kura, tur awa bai den kura di otro lugá, einan tin afvoer. Un Wild Wild West. Pió ainda, gobièrnu ta verkavel. Mi mes ta bibando na na J. Abram Boulevard. Ayera pa kasualidat mi ta koriendo bai kas asina aki, mi ta mira trùk di un di e kompanianan ku ta pòmp. Mi ta mira nan dos tres bia pa siman, e simannan aki anto den desèmber tambe. Anto ku persona di web. Mi ta kòmbersá ku nan, nan ta bisa mi, si, ki ta pasando do? Di no, chupa nos ta chupa. Dikon? Si pasobra nan a bota e kloaka aktual ku tin muchu bou, anto awa ta sipel Awa den. ser da yena. Informashon ku mi ta haña riba kaya, mi ta komprondé ku den luna ke pasa aki so, web mester a paga 100,000 dòler na chupamentu p'esei. Awa mind you, na un e kasnan ei tras, patras di mi kas na Yabran Boulevard, unda nan ta? Playa pariba. Sí. Unda nan ta? Den un saliña. Yo sí, atra den saliña. Ke men, boso ta kòrda dia ku awa sero kai, deputadonan ta bisa, no, ta asina pon ke pa awa bai laman, anto nonsens. Tur e ta nonsens. Deputado di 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 naturalesa ku RNO ta nonsens so esei ta papia. Hermanos, mi ke pa boso kòrda, bonerianonan, Antes a me lanta no den famianan di hende a bai kunuku. Ora bo bin bo ta haña un dam. Ora e dam e yena e awa ta pasa over bai e ta yena siguiente dam. Ora e dam e yena e ta pasa bai yena siguiente dam. Despues e ta drenta roi e ta pasa patras di lugarnan ey bo ta wak por ehempel rondó e stadion tambe tin roi bo ta wak e ta pasa henter e area na zuid eynan prome ku bai mas zuid ta Saliña. E ta bai den Saliña patras di Kaya Industria ey. Ke ta pasa ora drenta Saliña? Tur e tera ta sipel sak bai abou. Wante awa sal E abou. awa ta keda na haltu, e awa ta sipel tiki tiki bai den e siguiente saliña otro banda di kaya. Einan tambe e tera ta bore sipel bai abou. Despues e awa ku keda, ku ta dimas, tiki tiki ta pasa bai over. Einan ta keda ku awa kasi henter aña tin awa ei den nan, kasi henter aña ta tin awa ei den nan. Den pasado ta tin reiger ku batu, ku kiko, ku kua. Bon. Ora e awa bai laman, no tin yun tera mas den dje. No. Pasobra el a para, ma no un tres, kuater bia promé ku el a bai laman. Awa limpi ta bai. Awa limpi ta bai laman. Awor, kiko nos gobièrnu estelar di último binti aña a hasi? Dòrna nos salinan na kas, ku bibienda, ku negoshi. Dòrna. Blòkia tur kos. Blòkia tur kos. Anto despues reklamá, no, pero ta Stinapa. No ta Stinapa. Abo a daña henter nos waterhuishouding komo mandatario. Abo. Abo ka anda parti tereno, duna kompinchi, supuestamente pa bai elekshon, daña henter nos watermanagement structuur ku Boneiru ta tin dékadas, siglos. Anto sin ingeniero. Sin ingeniero. Anto esei mi ke bisa, no? Boneiru tabata tin, no? Si bo lesa buki na Of historia. ingeniero, mi bisa ingeniero di di skol, no? Ingeniero na naturalesa. Ingeniero ku papel. Si, si, si. Esaki nan ta ingeniero di naturalesa. Si, si. Pero pa boso imaginá bo kon wak rumannan, Kon nos por kere ku Boneiru tabata, nan tabata yam'el e voedsel magazijn Di di Kòrsou. Antias. Spijskamer. Spijskamer, spijskamer. Nos tabata eksportá kuminda no pa duna boneriano so di kome, pa Kòrsou kome. Tur plantage ku nos aki. Anto bo ke bisa mi Boneiru no por produsí? Nos ta produsí pa kria otro. Nos ta produsí na Boneiru kinanan, palunan ku ta traha frutanan pa traha koló. Koló kòrá ta un koló masha kompliká, ma tabata peul di un palu ta usa pa nan por traha koló kòrá. Na Amsterdam. Na Amsterdam. Kijk Zugu van Gogh nan kime lo fita, lo lo pinta ke koló kòrá di Boneiru bij wijze van spreken. Correct, si, si. Nos tabata traha ku otro peul pa nan por a a a a a a a kueru. Kueru. Pa por a traha, pa por a kita e e Kurti, e pa kurti kurti, pa kueru, kurti kueru. si. Nos tabata eksportá kueru, nos tabata eksportá karni, nos tabata eksportá Karbon. karbon, nos tabata Aloe. eksportá aloe. Si, Pero de Boneiru bibu. no por produsí. Nos ta kria otro. Pero e temp ei nos tin water management. E temp ei un ta laga interes di un inversionista ku por ta daña water management di henter un isla, paso e ke e tereno ei den e salin ei. Anto pa bule ku dinamit tambe. Pa bule ku dinamit. Nos a bule tur na dinamit. Pa bule ku dinamit. Si. Wak. Loke mi ke, si ta un mensahe ku mi ke pa pueblo. Tuma. Kada un kos ku bo hasi tin un infekto direkto òf indirekto riba nos tur su bienestar. Sí. Maneho di duna tereno deskabayá no tin solamente efekto riba bibienda, e tin efekto riba ku bo tin kuminda pa kome. Ja. E tin efekto ku bo yuna. Un otro ehèmpel, mi ta mi ta mi ta gou nochi tin ora mi ta puntra mi mes ta ku ken nos a atendé aki. Nos a traha un kantidat di skol na Kaya Amsterdam. Nèt den e área ku pa traha dje supuestamente ke bai traha containerhaven. Ken e container tin ku pasa dilanti tres skol. Na otro banda, nos ta lag'é komo un free for all. Pasobra si bo ta biba na Belnem, bo a wak Boneiru minta i e tardi. Oke, a dura mes pa mi yega akinan. Pasobra ta nèt den un orario. Ke men, un hende ta biba na Belnem, e mag di skohe ke ta hiba su yu skol na Papones o na Pelican. Ke di sali fo'i un banda di Boneiru pa e kore bai nana. Awor, pa kasualidat por ta biba na Hato, ku ta manda su yu na skol na Cristo Bon Wardador. Nos no ta creando un problema den nos infrastructura? Claro. Ken e persona na Hato tin cu pasa tres scol pa yega esun cu el a scohe. Ora esun na Belnem tin tin cu pasa tres. Pa yega esun di dje. Kico nos ta bezig cune? No tin planificacion. Kico nos ta bezig cune? Si, no tin Ta planificacion. gewoon pa riba pa abou con cu ta hisa buta noba numa vrijheid, blijheid. Anto yama e desaroyo. Yama e desaroyo, exacto. Hermanos, no no tur cambio ta desaroyo. Laga nos ta clarito den esey. Loke mi ta purba ilustrá ta, si bo no planifiká, na ingles tin un bon dicho den koe, if you fail to plan, you're planning to fail. Sí, ok. Si nos no planifiká unda nos ke yega komo Boneiru, nos no por planifiká kon nos ke desaroyá Boneiru. Pasobra si bo no sa unda bo ke yega, bo no sa ta kua instrumento bo mester pa bo yega einan. Anto fuera di esei tambe, anto si un puntra ami, kiko ami ke yega na dje? Ja, esei si ta importante, pero komo ta bai pa, no por por para paso. Laga nos papia prome Por unda nos ke korigi si, yega. purba korigi. Laga nos yega, laga nos papia unda nos ke yega, anto automaticamente nos ta bini e cuestion kon nos ta Ta yega. yega na, correct, si. Unda nos ke yega? E camino nos ke yega ta, hermanos, ku Boneriano, nos hendenan ku ta na riba isla aki Eduardo, mi ta bisa e bon kla. Mi bisawelo ta un migrante. Mi bisawelo ta fo'i Libanon el a bin. El a pasa bai bai Latinoamerica tambe un ratu, bin bek asina aki, keda na Kòrsou, su yu a bin Boneiru, el a bin ku e yu Boneiru, ata nos aki. Ja. Un hende ku ta yama Ibrahim, awendia nan yama nan Abraham aki riba nan. E punto ta kon Boneiru nunka un ta kontra yu migrante. Pero un libanes a yega riba nos islanan, a kasa ku hende lokal, a siña idioma, a bira parti di e komunidat. Su yunan a nase kinanan, e yunan a nase komo parti di e komunidat. Parti mi otro banda di nan Jul su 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 kasá tambe tambe ta krana, tambe ta migrante, tambe ta migrante. Tun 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 persona Inglaterra, ku di Zuid-Engeland. Ja, el a bin el a bin for di eigenlijk um, areanan di Zeeland, prome ke esei tabata di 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 da, aparentemente nan a bin for Ierland i bandanan, anto prome ke esei di Scandinavia. Pero un kapitan of un un hende riba barko a yega en ta gusta e ko el a disdi keda. Sí. A teki. Treshen, doshen aña despues. Tambe ta migrante. Pero bai puntra un kranda ki nan nan ku ta makamba nan ta boneriano aki na Bissau. E ta duna bo dos tres palabra. Na splika bo, na splika bo na bon papiamento boneriano. E ta bendei bo dos tres palabra. Anto ku e ku e laat mi bisa ku e e e usonan di palabranan ku ta partikular di nos isla. No, e echo ta rumannan, nos tur ta migrante. Nos tur ta migrante. Esei no ta e kuestion. E kuestion ta kon bo ke ta parti di e komunidat aki, kuantu esfuerso bo ta hasi pa ta parti di e komunidat aki. Kaminda nos ke yega ta ku tur boneriano, anto boneriano mi ke men esunnan ku ta ke ta parti di e komunidat. Korekto, si. Di unda ku nan a bini. Esunnan ku ke ta parti di e komunidat, ku bonerianonan tin e kapasidat riba nan propio forsa pa kuida, pa kria pa nan mes i nan ser kerinan den un harmonia. Si nos tur por para riba nos propio forsa, no haci gobièrnu ta ei pa fasilitá. Si mi por sòru ku abo por floresé, bo bisiña por floresé, bo otro bisiña por floresé. Si kada un Gobierno su rol ta ciudadano. bira menos, of la mi bira Esey menos, ta gobierno su rol. Si bira menos dependiente di gobierno, correcto. Pero esey ta e tarea. Correcto, si. Mi no por imagina, entonces bo ta mira e oki, bo ta mira un gobierno cu ta mane ke haci e pueblo mas dependiente di gobierno. Tanten gobierno su tarea ta pa haci e pueblo menos Mas dependiente dependiente di di dje, gobierno. correcto, si. Stimula pa cada hende por para riba nan mes pia. Dicon? N'e momento aki manera cu e economia ta hinca den otro, Letterlijk bo ta mira tur maneho ku gobièrnu a hiba ta ta den nadeel di e boneriano. Ku algun eksepshon dikon ku algun individual ku si na yuda direktamente. Un ta maneho esei ta gewoon na duna nan ganga pero sobrá na ta pruim nos a chupa. Kiko mi ke men kesei? Bo tin ku kompetí. Pa bo haña un kas, si bo ke kumpr'el, bo tin ku kompetí ku un persona ku ta paga sero punto shete i mei por siento na Hulanda, anto abo si nan ta klabá bo ku 5.5 kinan. Kon bo hasi kompetí? Sistema bankario kompletamente stòp. Kiko bo a hasi pa protehá esei? Nèt nèt nada. Bo no bin ni ku un huisvestingsverordening. Bo no bin ku un impuesto riba kapital ageno. Bo no a a a Bo no a a a trese yu limitashon. Mi daba un ehèmpel simpel. Ta vários pais, por ehèmpel Thailand ta bisa bo si bo no ta un hende di Thailand bo no por kumpra propiedat. Aruba tambe ta bisa bo den pasado si bo no ta un Rubiano bo no por habri un kompania. Oland ta bisa bo si bo no ta un Olander bo no por vota, bo no por habri un kompania, anto bo no por kumpra propiedat. Terschelling? Terschelling, Terschelling riba klase di prijs. Riba klase di prijs. Den es un Oland bo no por. Ke men asta si por ehèmpel, imagina bo mi ta un stranhero, mi tin miyones, pero mi ke inverti na Boneiru. Mi tin ku buska nochi nochi bo ke bira mi sosio. Korekto. Dikon? Pasobra ami tin e sèn, pero nochi tin e derecho. Korekto. Asina ta ta antes? Eksakto, na Antias. Na Antias, si. Na Antias. Si. Antias, si. Oke, nos a atendé ku dos, bo nos a atendé tur awe, pero nos kuminsá ku e dos ta importante. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi Evo Zaragoza Anto Clark bon tardi tende ma yama dis pa mi bisa no ku bo mesa ami ta pa Clark mi ta vota pero esei ta importante ora aki loke ku mi ta bisa si di tur e politikonan ku mi a tende den dianan ku a pasa aki un ta paso mi ta fanatiko di Clark pero ta awo bo ta haña un splikashon kiko e deseo di Clark ta pa e pueblo di Bonaire. E sobranan tur a bini, nan ta bin hunga kampaña, pero awor ki nos ta tende e nesesidat di pueblo. Anto, ku Clark sinta einana, mi ta pidi pueblo di Boneiru ku ta skuchando, skucha bon. Skohe bon entre e payasonan ku a pasa promé anto ku loke bosan ta tendiendo awe. Bo ta bo ta bo ta bo ta bruha ku e payasonan ku a pasa promé ku e payaso aki bo ke ve? No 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 kidou kidou ku bo usa e palabranan. No wak un rato no despensá mi ku bo usa payaso pero mi grandi. Eber dice e ta payaso pero doño circo. Doño circo Esei mes no e doño circo ta buska payasonan. Asina bo. Bon, pasa un feliz tardi dushi weekend. Anto Clark, Danki, Eber. mi ta mi ta felicita bo for dje ora aki, paso dje sinku di mart mi sa kaba kiko e pueblo di Boneiru aki ta bay hasi, paso nan ta kansa di e manipulashon di e otro politikonan ku ta hunga hunga wega politiko. Ata Ramoncito ta bin bek ta bin mustra bin mustra ke la bole perde atrobe. Pasa un feliz tardi. Danki. Riba e di e pinta ku bo a traha ta kon demokrat ta bai sania e problema di kayanan. Boso nan tin un plano di kayanan. Anto, entre mesora lo publiká e rapòrt di Retonsi. Como e rapòrt ta públiko kaba? No, e ta publiká redaktá. Sí, pero e ta públiko. Tin un redaktor ku bo por lesa. Sí, e ta públiko, pero redaktá. Sí, nan a drechi. Nan a kita e konan ku nan ta ke abusá, nan a saka nan afó. Sí, oké. Pero bon, kon e situashon di kaya? Sí, sí, e ta puntra. Wak, hopi simpel. E punto ta, nan a bisa na komienso, Tin un palabrashon di dies dies dies. Sorry, prome ku dies dies dies. E ta di bintidos di aprel 2010. Den dje ta para duidelijk. Hulanda a pone ku Boneiru, gobièrnu di Boneiru sania su finansia, su presupuesto na nan kombiniensa. Anto kiko a pasa e ora ei? A palabrá, paso dor ku a pone nan sania, a palabrá ku separá di e vrije uitkering ku lo haña, ku lo haña sèn struktural pa Retraso di infrastruktura. pa atendé ku infrastruktura. E ta pará den dje artíkulo ocho. Na 2015, 5 aña largo nan ko pasa e gobierno anterior no hasi net net nada pa pone Hulanda kumpli. Korekto. Na 2015 mi sa ku boso ta kòrda Kòrda, ku nos a plaster. Hulanda ta masha kos a sosodé, tabata e tempu ei sí, pero Plaster. Anto mester bai plaster, kamp. pero nos a bai papia ku Kamp. Korekto, nos a resultá na kamp. Pero unda kamp ta responsabel, pasobra e tabata INM. E secretaris general of e inspecteur general di INM a bisa cu nan no ta bay cumpli cu e palabracion ey, pasobra Henkamp a firma sin comunica cu nan. Pero Hemkamp como commissaris a firma na nomber di Bijleveld cu a autorisa pa firma namens di gabinete. Correcto, claro. Ta gabinete. E punto, tin discusion. Anyway, long story short, a resulta cu a sali den publicacion cu Henkamp su firma no ta bal nada. E ko bira un drama, Henkamp a yama nos. Foi 2015 henter e proceso cuminsa, por fin 2018 aki gobierno di Boneiru a haña 14 miyon pa infrastructura y structural 3.5. Pero el a cuminsa dor cu nos a buta dou dou na 2015. Mester a bay traha plan cu kico cu cua. E punto ta cu esnan structuralnan ey no ta solamente pa soluciona e cayanan di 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 infrastructura manera e pregunta worde haci. Un plan, mi duna un ehempel simpel. Nochi cada bia bo wak un caya worde traha na Boneiru no ta manera ta prome bia nan di traha un caya. Un kaya aki nana tin diseño ku tin fietspad. Despues un siguiente ku pega na dje opeens no tin fietspad mas, tin trotuar. Despues bo riba un siguiente o tin fietspad ni trotuar. Un tutu. Kon bo ta kuminsá kaminda di Kiboko Site? Yega nan na misa i nana opeens fietspad ta dal muri. Sí, tin fietspad. Awo subi, kiko nos a bezig kuné? Rumannan, e no ta rocket science. Si nos ta definí ku nos tin tres tipo di kaya. Nos tin kayanan di bario, kaminda ku nos no ke tin tráfiko, eigenlijk e nan ta prioridat, hendenan peaton, hende riba baiskel, skateboard, kaminda muchanan por hunga. Kende bo ta bai evitá ku tráfiko ta bin nan, bo ta hasi asta kompliká. Bo ta hasi manera hopi pais ta hasi, inhammernan ku e outo tin ku slow. Kende eigenlijk sinta un kopo di hasi den e bario, bo ta desvi, bo no ta bai pasa den e bario mes. Na otro banda bo ta traha kayanan ku ta konektá. Verbindingswegen. Ontsluitingswegen, laat mi yama esei, ku ta konektá un bario pa otro, por ehèmpel. Anto di tres, bo ta konektá e bario, e kayanan ku ta kayanan prinsipal, hoofdwegen, kayanan ku ta konektá diferente bario na otro. Anto pa kada bario, kada kaya, tipo di kaya nochi, bo ta traha un diseño. Si e kaya ta un wijkweg, Asina ke ta wòrdu traha. Ta ku klinku, e tin fietspad, e tin kiko. Mi duna un ehèmpel di un kaya ridíkulo. Pa hende komprondé ora bo no planifiká. Yea Abram Boulevard. Yea Abram Boulevard, ora bo subi el, bo ta yen di drèmpel tòg? Ken bo ta asumí ku nan ke evitá ku outo ta kore duru. Right? Master, ta bisa tin drèmpel. Pero ora mi wak e asera, kada sinkuenta meter e asera ta baha bai bou subi bèk. Ke men aparentemente e kaya no ta pende kana tampoko. No. Ke men entra ni pa outo, ni pa kana, ni pa kore bai. Ata pa ken e kaya tantu? Pa un gai no tin gana di pinta un kosa di ei. Oye, este bo ta na lia. Bon tardi, nochi, bon tardi, Radio Escucha, bon tardi, Clark. Aki ta ku Bully Signaldo Rafaela. Lo siguiente, Clark, mi tin un pregunta pa bo, no? Pasobra ku ta preocupa mi masha tantu mi, no? Stadion di Playa, no? Abo komo miembro di Eilandsraad, no? Bo ki ku bo sa di dje, ki intenshonan tin kuné? Pasobra segun mi, ku stadion di Playa ta bendé kaba, nan mep mundó un kontesta segun deputado paciente, el a bisa mi, en kaba kontesta mi, bo kontesta mi ku ku stadion tin ku bai. Stadion bai, Pero mi bisa ke tin ku bai, ke no tin bai òf ken bai, pero stadion t'ei, tin mester wòrdu drechá pa un manera ku otro pa nos, pa Boneiru. Mi ke tende un kontesta di wanto ku den e Landsraad bo tin idea di pidi. Ja. Danki. Danki. Lai bisa bo asina ki, Bully. E topiko ei nunka no drenta Eilandsraad, nun kolegio, yun miembro di kolegio nunka no a informa raad ni di e posibel intenshon di bende, deshasí òf di nada di muda. ku stadion. Nos a komprondé si bèrdat riba kaya ku tin un deputado a kana papia tur kaminda koi, pero ku tur rèspèt e no tin niun outoridat di papia koi. Ta rat esun ku por bende, ta rat esun ku por disidí ku ta hasi un proyekto asina grandi. E deputado ta kana hasi komo si fuera ta doño di gobièrnu e ta. E no ta doño di gobièrnu. E ta hasi komo si fuera e ta, e ta hasi komo si fuera ta doño di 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 deporte e ta. Tur dos a bis'é, ta de su deporte. Harrison tambe a bis'é. Harrison a bisa ku e intenshon ta pa stadion kita. Pasobra e ta den visi di Centrum Kralendijk. E no ta pará den Centrum Visi. Nan lo adaptá Centrum Visi. Centrum Visi tin pará ku tin un ontsluitingsweg ta pasa sali pasa patras di stadion. Pero e punto ta, ki ki bo san pensamentu ta ku stadion? Stadion tin ku keda den playa einanan por traha stadion adishonal. Na mi opinion humilde nos mester ku e stadion den playa einanan nos mester dikon? Wak, rumannan nos mester purba drecha stadion. Mester bin un overheidsgebouw. Ami no ta kere den un edificio grandi caminda cu cuatershen empleado bay traha den dje. No. So nos ta kere cu nos mester desaroya bario. Mi duna un ehempel simpel. Mi ta bin bek di stadion pasobra esaki ta un parti integral di nos plan. Na Hulanda por ehempel bo tin institutonan di reino. E reino ta su gobierno ta sinta na Den Haag, right? Ke men e gobierno ta cobrando impuesto den rond Hulanda. Imagina bo si nan lo bai tra tur instituto na Den Haag so. Bo lo haña situacion di Francia. Caminda tur cos ta na Parijs, anto tur otro lugarnan ken Parijs ta bira bira grandi no. Kiko Hulanda a haci cu mi ta haña masha sabi mes. Antes IBG, awor ki Duo, nan hoofdkantoor ta na Groningen. Dikon esei ta importante? Ora nan bo tin hoofdkantoor na Groningen, bo tin personanan ku a studia, personanan ku entrada medio, ta haña trabou den Groningen. Kendenan ku ta di Groningen ta keda den Groningen mes, anto nan ta haña trabou kalikativo den Groningen. Dor ku hendenan ta trahando den Groningen, por ehèmpel, nan ta baha ei bou mes hasi kompras. Ei bou mes nan ta baha, nan por, nan ta bai dal un lunch. Rincon por spera un idea asina. Eksakto. Rincon, Antriol. Keme nos tin ku purba wak ku nos ta plamele. Bo mester komo gobièrnu purba desaroyá ekonomia den barionan sigur mas alehá Keme nan ta. idea di one cen kon one center service e. No, no, no. Nos ta purba dos kos tur otro. Nan ta semi ta ripara ku deputadonan tambe ta brua. Nan komprondé konsepto, so nan a purba kopia lokual ku nos a presentá. Ku tabata one stop shop. Nan a purba kopi'el e kopia robes. Nos mester separá front office for di back office. Ke men e kaminda ku bo ta haña servisio, bo mester por yega na Antriol, na Rincon, drenta e denan, bo mester por haña tur kos, for di sedula te ku pidi tereno te ku haña vergunning. Bon. E back office No tin mester di nan. Bo mester ta einan pasobra bo no tin klantcontact. Einan bo tin ku sinta traha beleid etc. Correct, ok. Bo ta buta un na Rincon por ehempel. Awor si bo tin traha un front office na Rincon tambe, por ehempel e area abou por ta e front office anto ariba e kantoor ta. Pero bo a krea kupo di trabou den Rincon. Dikon? E industria tambe ku gobièrnu di Boneiru mes, demokrat, a purba traha. Bo tabata bouwpek pa tin trabou pa rinconero di nivel di kalidat. Nan a kaba masakré den e periodo aki. Masakre morto tin niun morto. futuro tampoko. Nos no tende nada mas. Gobierno no hasi ni un intento pa buska di alternativa trabou pa e grupo ei. Ke men, rumannan, e lokual ku ta mas importante pa un komunidat ta ta un klase medio. Bon, pa mi bai bèk. Nos no ta kere den un sentral overheidsgebouw. Nos ta kere ku bo ta sentralisá, pero tòg purba. Usa loke bo tin. Usa loke bo tin, pero tambe stimulá áreanan mas alehá. Pero imaginá bo na stadion enanan bo inkorporá, renobá stadion, inkorpor'é den e parti di Centrale Overheidsgebouw ku mester bin na playa. Pero ora bo trae edifisio ei, bo ta trae tambe ku otro fasilidatnan. Por ehèmpel, kaminda ku hendenan por tin tienda, kaminda ku por ta tin un bioskop òf un bowlinghal. Ken bo ta, loke mester hasi ta anochi mester tin un siudat ku ta aktivo den dia i anochi. Pasobra si no bo ta haña bo ku Ghost. Exacto. Ghost town anochi. Anto bo ta imagina bo saca stadion, ke pasa cu playa? Imagina bo saca tur e gobernacion y saca stadion for e playa, ke pasa cu playa? Ba como deu. Oyente bo ta liña. Ela bai. Nos a haci dos, dos tema. Nos a haci e tema di vivienda, nos a haci tema di comestibel. Un tema cu posibel nos por haci ainda ta energia. Boso nan liña riba dje. Nos liña ta keda mesun kos. Nos liña ta, nos ta kere atrobe. Awe koriente pa nan kompra di Nos ta, forma si, básiko. laga nos kuminsá. Nos ta kere na promé lugá ku nos kuminsá ku energia, nos ta kere ku nos mester hasi hendenan atrobe Ménos, ménos outónomo, dependiente, ménos si. dependiente, outónomo den nan mes. Nos mester stimulá pa kada hende por tin solar riba nan dak. I no importá su su klase sosial. No. Oke, oyente bo ta liña. Klaar, un bon tardi. Dal bai. Clark, Clark, tende, mi ke puntra, no? Eh, supongamos ku bo saka kuater hende. Ba como de anto e otro partidonan traha. Ku ke bo ke e traha bo ke be? Si ku mi ke puntra bo ke partidonan i saka dos, dos, uno, ku kua di nan bo ke bay traha? Ok. E ta un pregunta kompliká den sentido shete partido a partisipá mi sa ta ken bo ke men ku a saka dos, dos ni uno. Pero sali fe punto di bista ku abo no saka tur mayoria ful. Bo ta bai pa mayoria. No, nos ta bai pa mayoria. Pero e punto ta lei mi sa bo bon flat. Mi ta kere ku gewoon nos mester di mayoria awor aki. Wak, henter e parti di bai. Forma koalishon. No, bo sa ke problema ta? No sin problema forma koalishon. Pero loke ta irita bo na Boneiru ta ku ta papia A, pero ora penchi kombe palchi, partido politikonan ku ta ei tur ta hasi B. Nos a tende MPB bai elekshon bia pasá ta bisa A, henter e gobernashon aki ta B so nan hasi. UPB ta papia A, B so nan ta hasi. Dus, ki sentido tin? Pasobra bo ta yega, palabra un kor i papel nan ta hasi algu tòg. E interes aheno, e interes skondí, ta esei ta interes, pero dikon ta bo tene pa bisa anto ku ta esei ta interes anto no? Oye, Daniel. Sí, bon tardi. Bon tardi na señor Clark. Mi tin un pregunta pa Clark dor ku mi ta tende tur e politikonan aktualmente awor ki ta papiando, dunando nan opinion, sistema di gobernashon, nesesidat di pueblo, kiko pueblo falta. Awor e pregunta ta asina aki Clark, ta e sistema di goberná e isla no ta sirbi òf ta e politikonan no ta sirbi pa goberná e isla? Mi ke bo kontestá mi esei. Bon, bon, bon pregunta. De ultimo. Pasobra mi ta kere ku hopi politikonan ta ni komprondé kon e sistema ta, te pa nan komprondé kon tin ku goberná. Ku tur rèspèt, wak rònt den nos Konseho Insular. Nan ta puntra bo mes den nuevenan ku tin kuai nan ta komprondé. Laga nos ta un tiki flèt ku otro. Ayera mi ta sintá aki nanan, mi ta sintá mi ta wak bo programa di antayera, mi ta wak un eks diputado di finansas ta bisa, no e pregunta di finansas kil mihó e diputado aki kontestá. Mind you, un persona ku ta minister di ekonomia, deputado di finansa, bo ta hasi un pregunta over di maneho finansiero? Pensa. Nos tin muchu hende ku ta tira pará. Anto e pueblo ta duna hendenan ki outoridat. Rumannan, nan ta tirando pará ku bo futuro. Gobernashon ta luga i kore stage. Gobernashon ta luga i bin kore tira pará. Gobernacion ta cos serio. Wak, tur structura, tur, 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 tur sistema tin nan limitacion. Shen por shento. Nos opinion, e structura aki tin su limitacionnan grandi. Nos ta kere cu pueblo mester tin mucho mas di bisa. Pero e problema cu nos tin ta, nos no por enfoca awoki riba mas cu e bisa, pasobra esunnan cu nos tin bisa mes nos no haci ainda. Solo ku nos mes tin ku e bisa riba dje. Awor aki, e ultimo kuater aña ku a pasa aki, e partinan ku nos nos por disidí unda maneho e kultura ta, ketu. Unda nos huisvestingsverordening ta, ketu. Unda transporte públiko ta, ketu. Infrastruktura, desaster. Cuando nos por bay pidi Hulanda mas cu e bisa. Si esunnan cu nos tin mes nos no atende ainda anochi. Ok, pero e pregunta cu bo a cuminsa cune, bo por caba cune. E gobierno ki taba, cu ta bahando aki tabata stabil? Como mi ta asina, stabil pega riba e stoel como persona, pero stabil den maneho mi ta kere pueblo mes contesta. E tabata un, un, un desaster. Un, ami ta yele un desaster, so francamente mi tin awe 42 aña. Mi ta volg politica cognitivamente cu mi ta comprende kico pasando foi 93. Nunca bisto. Nunca bisto. Mi mira hopi gobierno bin, hopi gobierno bay, hopi desacuerdo cu hopi gobierno. No di acuerdo loke cu nan ta, e maneho cu nan ta hiba, pero na e nivel aki, nunca bisto. Esaki si ta gewoon un incompetencia di gobernacion total. E ta echt asombra mi, tur hende cu mi ta, cu tin experiencia den esaki, mi ta pone, yo no ta comprende loke kico nan a bezig cune. Preta, bo ta mira solamente e dianan cu ta papia di logro, no? Bo ta tende gobierno ta papia di logro. Tende tur come tende nan menciona. Tocó di un lado. Con cu ta nan a haci? Pero, Nachi, tristo. Pero bo ta reconoce, mi ta bisa dje gobierno, bo ta reconoce si cu esfuerzo den e caso di Nina tambe a yuda un tiki? Of bo ta bisa no, si e no, si e no, si e ta tey tanto bay e tey of la ke tey, lo e cos lo bin toch. Lai pone, mi lego bay Nina. E loke nan a sosode. Mustra, mustra mi asina aki. No, si bo ta bisa mi cu ta esfuerzo, mustra mi riba papel. No, mi un ku bo mes ta yuda, si no double double kinderbijslag. Sí, pero loke mi ta bisando ta mustra mi riba papel unda e no double kinderbijslag. No, no, double bende kinderbijslag tabata den akuerdo di gobernashon di di Hulanda. No, mi ku bo ta bo tambe ta yuda pone preshon pero ehekut'é. Kinderbijslag tabata den akuerdo di gobernashon di Hulanda. Sí. E tabata parti di nan akuerdo di gobernashon. Ok, ke mehor e paraba ta hustifiká si nan ta si nan si nan ta te òf no te, Hulanda lo hasi nan tòg. Kaminda, kaminda, sí, korekto, mayoria, no, mayoria no, algun, algun, esun di por ehèmpel kinderopvang, esei nos sa ku deputado Den Heyer a hinka hopi atenshon di dje, nos a proba sostené kaminda ku por, te na último momento ta tin sierto kosnan ku a pasa, papiamentu den enseñansa no sa kila sosode, pero por resto riba papel mi no ta mira nada ku a hustifiká yun hende den Kolegio Ejecutivo ku a hasiel. Nos no a risibí yun dokumentashon ku ta bisa, ey bèrdat esaki ta un esfuerso ku gobièrnu di Boneiru a hasi. Bo votadónan ta wak òf tur votadó ta wak bo mensahe pa nan? No, mi ta kere mensahe. No bo vota so, tur votadó. Sí, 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 sí. No, mi ta kere ke mensahe wak, e mensahe ta mester ta gewoon klarito den sentido, hermanos, Nos nos ta para pa ku nos ke un Boneiru ku ta hustu i duradero. Enton kiko nos ke ment ku esei? Desaroyo di Boneiru mester tin un balor agregá pa tur. Kada un hende mester tin e oportunidat pa por partisipá den desaroyo di nos isla i nan por mester mira mehoransha den nan bida. Duradero, ku lokual ku nos disidí awe tin efekto pa mañan i aki dies aña tambe. Nos mester ta konsiente por ta no ku bo ta gana awe pero e konsekuensia ta ku bo lo sigui pèrdè dies añanan ku ta bin. Anto esei ta e komplikashon. Loke mi ke tende boso tene kuenta kuné. Hopi bia bo ta tende woki loke bo ta tende den e kampaña ku ta bin ki nan ta bai ofresé bo i bisa bo vota pa nan dikon pasobra ta nan tin e galiña. Pero nan ta bisa bo si te galiña ta esun ku ta bota e webi oro. Pero nan ke bo bo kome e galiña. Rumannan kòrda mañana bo mester e webi oro. Por fabor ta konsiente. Danki Clark. Shownan felis weekend. Djaluming, djaluna nos tin delegashon di UPB aki den Kudro Treses. Nan mensahe. Te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.